Fakatuʻutāmaki ʻenau anga. Ka ko e sai eni ko honau ʻapa, ko honau angalelei, nau ōloa, pea ko honau ʻulutea, ko e ʻulutea. Nau maheni. Ka ko e kovi pē mau heke, heke, ia pē ua, pē tolu nau. Pē tolu. Pē tolu, maheni. Ke ʻata pē mau kau failotu ʻa mautolu ē. Te mou nofo pē hena pē ni. ʻAlu pē ki he kalasi faifekau ke. Haʻu mai, mo mai ki loto. Can you move up a little bit? Okay. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu atu kia houʻeiki. Kia Siakuvi, Fale Matāpule. Tapu foki ki he fahu, ki he ʻulumotuʻa, mo e ongo fāmili. Tapu foki ki he kau taki lotu, tapu kau fakataha ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Tapu foki ki he ʻofefine ko eni kuo ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ki he malumalu e fale. ʻApi ʻo Mamaloa Fotofili. Neongo ko ʻetau ʻi heni he mamahi, ʻoku ʻikai ke tau toe fehuʻia ʻa e pule māʻoniʻoni ʻa e Taʻehāmai. Siakuvi, mau fakaʻofoʻofa ʻa e ʻasi ʻo e efiafi ni, ka mau lele mai pē ʻo kau faifekau, pea ki he Tokoni Palesiteni ko Situtuku, pea ki he fanga tokoua, Touako, maama mei he Funga Mana Moʻui. Mālō. Mau fie kaungā kau pē. Mei he mamahi. Hangē ko e lau, ko e ʻave e kupu ʻe taha kuo ongo ki he kupu hono kotoa. Pehē ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e efiafi ko eni. ʻOfa atu ki he faʻē, ki he fānau. ʻIlo pē ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Ko e pule māʻoniʻoni ʻa e taʻehāmai, ʻo taʻeleʻei ai. Siakopi, tuku mai muʻa ha faingamālie ki he kau tangata faifekau ke fai haʻatau fāmili. Mālō. Mālō, mālō. Ko e 114 himi. Tau kamata hiva mo e lotu ki hotau ʻOtua. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. Mālō hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko ʻemau fufuluʻanga. ʻOku kalanga e sino, ko e maʻaʻanga ia. Mālō. Pea ʻataʻataʻina ki māmani kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko ʻemau fufuluʻanga. ʻOku kalanga e sino, ko e maʻaʻanga ia. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui ʻe Tamai kiate koe. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻeku ngaahi tokoni. Kae maʻu, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe, kiate koe, ʻe Tamai, kiate koe. Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto. ʻE poupou he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Saame. Fā e ngaahi Saame, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Ka u ka tangi atu, ke ke tali au. ʻA e ʻOtua ʻo ʻeku totonu. ʻI heʻeku ʻefihia naʻa ke fakaʻatā au. ʻAfeitaulalo mai ʻo ongoʻi ʻeku lotu. Haʻa matāpule, ko futufutunga, ʻa e liliu hoku langilangi ko e fakamā. Ko futu, hoʻomou ʻofa ki he muna, mo kumi ki he kākā. Ka mou ʻilo kuo vaheʻi moʻona ʻe Sihova ʻene ʻofeina. ʻOku ongoʻi ʻe Sihova ʻa kau ka tangi kiate ia. Mou tetetete, ʻo ʻoua ʻe faihala. Fakalaulauloto ʻi homou mohenga, ʻoua ʻe lea. ʻAtu ʻa e ngaahi feilaulau fakatonuhia, pea tuʻu homou falala kia Sihova. ʻOku lau ʻe he tokolahi, ko hai te ne fakaʻilo mai he lelei. Hiki hake mai koe ʻe Sihova ʻa e maama ʻo ho fofonga. Kuo ke ʻai ki hoku loto ha fiefia, ʻoku lahi ʻi heʻenau ongoʻina. ʻI he taimi naʻe fuʻu tupulekina ʻa ʻenau uite mo e kava. Kuo lelei, kau tokoto hifo pea u mohe leva. He ko koe ʻEiki ʻoku ke feʻunga tokotaha mo ʻeku nofoʻanga. Ngataʻanga ia e lēsoni efiafi ni. Taki e, taki e ʻOtua tau tolotona. Kātoa ia toko fakaleveleva. Ko e hau ia ʻo taʻeliua. Kau tānaki foaki ia mo e tō. Ka ki fatua. Kapau kia Siku. Kapau ki ongo mātuʻa. Kapau ki laʻaina. Kapau ki he motuʻa, kau mai ki fonua. Kau fakaʻapaʻapa ki he sino ʻo Tonga. ʻAi ko ngā ʻalofa. Ko e tali ko tuli. Ki hono tatau. Kau tāpale ki moto o tapu, kau kau fakataha. ʻI he mangai ka mo e fala mamahi. Ka nau mau fakamālie ko eni. ʻE fai ai e feʻuaʻaki ʻi loto ʻo e liu. ʻO lā mākona e vakaloa fetukutuku. ʻI he ʻaho ni tau lā motu he ʻapi ni. Ko e funga fā ʻi mata. Ko e fai e tau fakafetaʻi ko e tau ʻOtua mākuma. ʻAho ni. Hangē ko e lau ʻa e punake, pule ʻa mui. Ko fā pē kuo tuʻutuʻu tau fanatula. Lolotonga ʻene langi maʻa kei langi takitonga. Kuo sokusoku ʻa natula pea kuo loki mai hono nāunau ʻa e fakaleveleva. Ka ko e ako ai kitautolu, ʻo mahino kiate kitautolu hotau ngataʻanga, mo hotau fakangatangata. Mau ʻi heni, ko e ʻi māmani. Naʻa mau hū fakataha ki Tuʻi Tonga. Naʻa mau ako fakataha ai. ʻIo. Kai. Mo. Meʻa kotoa pē. Naʻe fai funga mana mo. Te mau mātuku mei ai. ʻO foki mai e niʻihi he matapā. Hū mai homau niʻihi he lalo uaea. He tolo mai e niʻihi he funga ʻā. Ka naʻa mau ʻi ai, pea mau mātuku pē mei ai. Ka ko e leva e lea ʻoku ʻiloa ko e uho taha. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga taufau ʻo e moʻui, ʻoku ne haʻihaʻi mo noʻonoʻosia kitautolu ʻo fakamaʻunga ki ha tefito pē taha. ʻInasi ʻi he nāunau pē taha, pea tau koloaʻia ʻi he moʻui pē taha. Pea neongo ʻa e feliunga taimi, Pea tō kehekehe ʻamanaki, pea mo e anga ʻo e fononga, ka ʻoku kei tau fau e moʻui ki he uho, ʻa ē naʻe fai mei ai ʻa Lalanga, fai mei ai ʻa Namoaʻi, fai mei ai hono fakalekesi, fakanāunau kakato e moʻui ʻa e tangata, ʻoku kei tau fau ki he kamataʻanga. ʻO ko e fakaevaha. Ka ko e ongo naʻe pehē tokua kuo taulua e matangi he taina mo Paea pea kuo fakafuli ai fakafaʻaeimata. Ka ko e hono lea taha fai e fakatele tulutulu ʻo ongo ʻi homau loto. Tokua kuo ʻahia e leke ko ē, pea ko e tuʻunga lele kuo mau fai. Toua ko eni ka masi ʻo mau ʻofefine ko ē. Ko e tā ʻoku ongo pea ko e tā ʻoku ofi. Pea ko e fehuʻi lahi taha ʻoku fai he moʻui, hā kuo fakaʻatā e faingataʻa ke feʻaʻao mo e tangata he hala fononga ʻo e moʻui ki he moʻui, e hala fononga ki he moʻui taʻengata. Hala ni kuo papa. Pea kuo tokolahi ngaahi mātuʻa kuo fakahekeheka ʻenau fānau. Fānau kuo nau fakahekeheka ʻenau mātuʻa. Kae talaʻehai ko e faʻahinga meʻa te tau ola tuʻu ki ai. He ko e fehangahangai pea mo e ʻOtua ko e popoto ē mo manu fekai. Ka ko e ha taha ʻe tuʻu ki he mafimafi, ngata pē ʻiate ia naʻa ne ʻomi e moʻui ke tau ʻinasi ai. Folofola mo e Saame naʻe lau ko ʻetau fakakoloa. Ko e faʻahinga mohenga ia ʻoku ʻamanaki ki ai ʻa e ʻOtua ki he tangata, ke uho ai e moʻui ʻa e tangata, ke uho taha ʻa e tangata mo kitautolu, ke tau uho taha ʻi he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kupuʻi lea mālie ʻoku ngāueʻaki he Saame: Siʻi longo pē ʻo fanongo, pea ke tali pē kau fakahoko. Lolotonga ʻoku tau ʻi he malumalu ʻo e ʻOtua, ko hotau fatongia siʻi longo pē ʻo fanongo, pea ke langilangiʻia ʻa hono finangalo. ʻOfefine ko eni, tō pē hono laʻā ʻi hono taimi totonu. Taimi pē ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu, fēfē ai hono fiemaʻu ʻe he ʻOtua ʻa ia naʻe ʻaʻana e foaki ʻofa ko ē? ʻOku ʻikai ko haʻatau koloa, ka ko e fakahinohino ʻa e folofola, ko e fānau ko e tofiʻa foaki ʻe Sihova. Lolotonga ʻetau moʻui mo ʻetau mate, ʻa Sihova kitautolu. Ko e fakaʻamu ia ʻa e folofola, fofonga pē taha te tau hanga ki ai, talanoa ki ai ʻetau Saame, fofonga pē ʻo Sihova. Te tau lāunga pea te tau hanu, kae fēfē he naʻe foaki ko e tofiʻa he manava. Tau feʻao mo ia, kae ʻikai fai ʻo tangata ʻetau feʻao he taimi. ʻAmusia, sino ʻaloʻofa, kuo ne tali hono ui ki hono ʻOtua. Lolotonga ʻetau moʻui, ke ʻatautolu pē ʻa Sihova. He ʻi ai e ʻaho ʻe ui kitautolu, ʻoku tau ʻi fē ia? Kāinga, ʻaho ē ka fakakoloa, ʻe fai ange, fai ange kuo finangalo lelei ʻa Sihova ke ne hāʻele ʻi hotau loto fale mo ʻetau nofo. ʻO ʻikai ko e tēvolo, pea ko Sētane, ka ko Sihova ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia e sate folau ʻo ʻetau moʻui. ʻOfa lahi atu ki he ongo mātuʻa. Moʻoni pē talanoa hotau hua, hotau ongo. ʻO lavea naʻa mau moʻua ai foki. Ko e kakai uho taha kitautolu ʻi he moʻui. Ko e tau fau kitautolu ki he ʻOtua Māfimafi. Tokanga mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko ʻene nonga mo e fiemālie ʻe tatau ʻi he ʻatamai kotoa pē. Fāfālele kitautolu ʻi heʻetau moʻui, ko ʻetau fononga. Kapau ʻe pilikimi fakalaumālie, ʻe hoko atu ki ai e siʻi ngāue ʻaloʻofa ʻo hotau ʻOfina ʻofaʻanga. ʻĒmeni. Tau toe hiva 410 e himi. Sīsū he taulanga ʻū ki he kāinga faifolau. Mālō pē hoʻo ofi mai he fotu faʻa-matangi. Ko e tahi faʻa peaua, ʻita pea māʻolunga. Ko e maama kovi eni, matanga ʻe lelei. Sīsū he taulanga ʻū ki he kāinga faifolau. ʻOku faʻa matangi tō hoto loto fakapō. Vilingia hoto vaka ʻi he holi ʻo e mata. Holi ʻa kakano foki, ʻikai tuku ʻene ofi. Ngoto pē ʻetau moʻui ʻi he ngāue ʻaʻafunga. ʻOku faʻa matangi tō hoto loto fakapō. Sīsū, ʻofa he folau, tō mo hopo he peau. ʻAi ke laulau muʻa, tokoni mai mei ʻuta. ʻAi ke vave ʻeku hū ki he potu ʻoku ū. ʻOua naʻa ku toe hē, kau folau ʻi namu pē. Sīsū. Taau ʻa hoku vaka mo e fuʻu folau ʻi vaha. Ko e vaka vaivai fuʻu, taau pē ke fai he ū. Pea kapau ʻe foki ki tuʻa, ʻalu pē ki he vaka ua. Sīsū, ofi ʻia au, lolotonga e folau. Ka e taau ʻa hoku vaka Tamai Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafio ʻi he tau, ko e ʻupe atu. Ka ke ʻafio ʻi he meʻa kotoa, ʻi langi pea mo māmani. Talanoa e folofola ʻoku kei fuʻu ʻa e kau selafimi ʻo langi na. Ko e ʻosi fakafeʻao tapu na. Nau mamalu ki he fofonga ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Toloi lau ʻi toʻutangata ʻa e toʻuaha tangata. Ke fakamoʻoni ʻa e hau fakaneoneo ʻa e ʻAfiona. Ko e Mafi koe, Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ka ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai fakatataua. ʻIkai ha kakunga. He ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai haʻo kamataʻanga. ʻOku ke fotu ʻa e misiteli ʻo homau kuonga. Pehē ai pē ʻa e ʻAfiona ʻo aʻu ki he paʻanga ngalo taimi. Teʻeki fakaʻilongaʻi ʻe he toʻutangata ʻoku ʻi ai ha ngataʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻOtua ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Ka mau hanga kimautolu ko e kau angahala. ʻOku ʻikai ala fakatatau ʻa e fuʻu mo e kelemotu ki he māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ka ʻoku ala fakatatau pē tangata ko e meʻa angahala ki he lahi mo e hulu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Tuʻunga ia ʻa hoʻo afe ʻi taulalo. Ka ke hāʻele ʻi homau māmalusa. ʻO ke fataki e faingataʻa ʻi hono ngaahi naua. ʻO ke fononga e hala mamahi. Ke aʻusia ʻa e kolosi ʻi Kalevale. Ke tulaki ai ho sino mo taʻataʻa tapu na. Ke hoko ia ko e fakaleluʻanga ʻo e moʻui ʻa e tangata. Fufulu ʻa e maʻu ngaahi angahala. Toetuʻu ko e ʻamanakiʻanga hēvani ē ko e ʻapi ʻo e tangata. ʻI he efiafi ni ʻoku mau tuʻu ke fakamoʻoni ki he ui ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki heʻemau moʻui ni. Mau lava te atu ko fai mata. Tanga loʻimata e kāinga. Mahino ē ko e fononga māvae heʻikai toe ha felongoaki. Heʻikai toe ha foki mai. Ko e taha leu mei ko Tonga. Ka ko e ui ke foki he kauvai ʻo e ʻAfiona. Ko kimautolu te mau fetukutuku atu ke felongoaki mo e hau fakaleveleva. ʻA e Laumālie Māʻoniʻoni ko e lope ʻo ʻofaʻaki. Ko ia ʻoku ne talitali lelei kimautolu ke fai homau fefiki. Ke mau tuʻu he ʻao ʻo e fakamaau ʻo ʻemau Tamai ʻofa. Ke poleʻi ʻemau tonuhia ʻi hono hūfekina kimautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAho ni, mau ʻi heni, pea neongo ʻoku faingataʻa, pea ʻoku ʻikai sila ʻi homau loto ke fakavetevete atu homau ʻofaʻanga. Ka heni ko Lolualofa. Naʻa ne hoko pē ai pē ko e ʻofefine ʻo e ongo mātuʻa ko eni. Naʻe ʻi ai ʻena ʻofa, pea naʻe kau ki ai mo ʻemau ʻofa. Naʻe toka ki ai ʻemau ʻamanaki. Moʻoni. ʻI heʻene fononga ʻi he ako mo e ngāue. Moʻoni. ʻI he tutu hono sino, ʻatamai mo hono laumālie. ʻO tuʻunaki ki ha kahaʻu te ne ʻi ai. ʻE sai ka fofonga ola ʻene moʻui. Ke mahino kiate kimautolu, kaukau ola ʻene tui mo ʻene falala. ʻA e fokifā, kuo fiemaʻu ia ki ʻitāniti na. Ka mau lea fakataha pea mo e Saame, mapelu mo e lau ʻo siʻi longo, kae langilangiʻia ʻa e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Ko hono ngāue mo e fiemālie ʻe tatae ʻa e ʻatamai kotoa ko e. ʻIo. Ke toe taʻane ke ne foaki, ka ko e ʻānau ʻi homau loto. Moʻoni. ʻA e ngaahi founga mai ʻo foaki mai hono ngāue mo e fiemālie. Moʻoni. Sino ko e vaivai, Moʻoni. ʻatamai vaivai, laumālie tei mo vai. Moʻoni. Kau hā pē ʻa e faingataʻa mau piki pē ki he kau fakalau. ʻIo. Mo tafe mai hoʻo ʻAfio ʻa e nonga ko ia. Ke ʻinasi ai siʻo mātuʻa ni. Moʻoni. Ko e kiʻi fāmili. Siʻi kumi ko e kāinga. Ko e kimautolu. Ko e kau fakataha. Ke peki peki uma. ʻO vaevae mau manavafā ko e fakanonga. Ka ʻoku lomatolaki ʻa e ʻofa taumamao ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Ko e fakaʻamu ia homau loto. Pea ko e mau ʻānau melie ia lave mai ʻo ʻi fakamoʻui. Tuku ke mau ʻinasi ai. ʻIkai ha tuʻutāmaki. Ko e tuʻa melie pē ʻoku mau ʻi ai. He tuʻa ki fālelei ʻemau fononga. Ko e pilikimi. Ko e felōngoaki ʻoku mau fai. ʻIo. Ko e ʻofefine ko eni ʻene fai meʻa lelei. Ka ʻoku ne toka ʻo longo ki heʻene ngaahi fakaongosia. ʻIo. He kuo namu kakala hono hala pono. Moʻoni ʻaupito. ʻIo. ʻOku fakafetaʻi atu ʻa e manava ko eni ke fakakoloa ke fakahola ke mau. Mau loto atu ʻOtua. Ko e hoko atu ē ʻa e fakafiaʻu ʻoku mau fai. Langi ʻoku mā, langi ʻoku tafito. Ke fakakakato ʻaki homau fatongia fakahekeheka e folau ʻa e kaunanga ko eni. ʻIo. Mau loto atu kiate koe. Tau kau mo koe. Moʻoni. Ka ke muʻomuʻa taki e fakahekeheka ʻoku mau fai. Moʻoni. ʻAo atu ā, mo siʻomau ʻofaʻanga ki tātina. Ka mau nofo fakakakato, mau ngafa tali ui kiate koe. Tali ava pē, ki he taimi te ke ui mai kiate kimautolu. Tāpuakiʻi kimautolu. Fakakakato ʻa e lotu ē pea mo e fuʻu. Mālō. Tuku ke luva ki langilangi ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Tau foʻi mo fai fatongia tuʻa ʻoku mau fai. Mālō. Fakakakato ʻaki, mau tali kiate koe, ka ʻoku pehē ʻa e lotu ē mo e fuʻu. Mau fai ʻia Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Our Father. Our Father. Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, lea maʻu pē mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻo ʻaʻanahili, kae fai pē ke lau ʻitāniti. ʻĒmeni. Tapu ki he mataele ʻo e taloni toputapu, ko e ʻUtuiʻanga ʻo ʻEni Fonua. Tapu atu ki he fahu. Tapu atu Mafi Toimanamoʻui. Tapu atu ki he faifekau mo haʻa fakahalafononga ki langi. Tapu atu ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Funga Mana Moʻui. Tapu atu ki he lupe ʻoku ofo ʻi he fakalakepa. Taʻahine ko Lofa Fotofili. Tapu atu ki he kau Kolisi Tutuku, ko e toʻu ako ʻo Maama Fotofili. Tala mo kapui e fakatapu. Kae tuku ke u hala tauaka atu pē ai. Mafi Toi Funga Mana Moʻui ke fai ha fakahounga. Ko e moʻoni e lotu ʻa e tangataʻeiki faifekau. Naʻe tafitonga e langi, kae uoke ʻa ʻene kaupōʻuli. ʻO ne toʻo ai ʻa e kiʻi vasi koula ne u namoaʻi, pea ne u saniʻi. Mafi, tā koā ko ʻeku teu ʻaku ia ki hēvani. ʻIsa naʻa pē kuo te sani tungua, kuo kofe ʻuʻuli ʻa e ʻapi ko Funga Fā ʻi Mata. He kuo tō ʻeku pelekano ʻi Mata ʻi he vaha. Fakamālō atu Mafi. ʻOmi e folofola e ʻaho ni, ko e tokotoko ke ne tuki, mo tuki, pea tuki ha kiʻi luo, ke ʻi ai ha kiʻi kelesi ai, ke u inu ai mo maama ko e fakanonga mo e fakafiemālie. Fakamālō atu Mafi. Fakameʻa mai tangataʻeiki faifekau, Palesiteni Kolisi Tutuku, ke siʻi fakalāngilangiʻi ʻeku ʻapisia tuʻa. Mafi, tuku pē ke u kiʻi sani atu, he ko e tungua au. ʻOku hangē ha pulutō momoho ʻa ʻene ʻepa mai mei Fanakava ʻa e taʻahine ko Lofa. Ko ʻene toki tō e pulu ʻa e kakala pea mo e heilala ko ia ki he kelekele, pea toki tangitangi hono afā. Lofa, ʻofa atu kia koe, Mafi, pea ʻoku ou fiu hono fakamaʻumaʻu hoku loʻimata he ʻulungaanga kuo tofa mai he faifekau he lotu mālie kuo tau fanongo ki ai. Lepa atu hē. ʻOfa atu. Mālō. Mālō. Fakafofonga atu e fakamālō Sekulu. Fakafofonga atu e Palesiteni e Kau Tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Kolisi Muʻa. Kau, e toʻu ako, e Setuata. E kita mo ka patu na tō, e taimi ka Lofa. E ko e taumuʻa ʻo e fatongia ʻo e tefue. Longo ʻa e kotoa mātou. Fiefia ia ʻo tonu mai ʻo feiloaki pea mo Tapuani, Sēkovi, ta māvae kava pē muʻa. Mālō. Lahi e ngaahi fatongia e. Mālō. Fonongaʻanga. Mau lepa pē mei Lopaukamea. Fanongo mai ʻa e fatongia. Mālō, Mapu. Mālō. Ko e kātaki pē ʻo toki meʻa mai Falaite. Mālō. Ka pakai ke kai hotau ʻofefine ko eni, mālō ʻaupito. Mālō. Tāmau ko e mālie ko eni ki fatongia. Tapu ʻafio ʻOtua Māfimafi ʻo hotau ʻAʻanga. Tapu ki he kau. Tapu ki he Kisiani ʻe Pano. Fakalaka. Tapu ki he Palesiteni. ʻA e kau. Hafaʻalunga Tonga. Tapu atu Maama, Pita, ʻa e fāmili. Mālō. Tapu atu Sekumi kae ʻumaʻā e fale matāpule. Kole muʻa ke u hūfanga pē ʻi he tala malu e fonua. Tāmau ki he faingamālie ko eni ke fakataulama atu. Fononga kuo fai mai e lele. Ongo pē ki he siasi. Meʻa mai taʻu nai palesiteni e siasi. Makatuʻunga pē fakamasiva kuo hoko. ʻIkai ke makatuʻunga. Kaungā fononga ʻi he ʻofa pē he lotu. Fai pē ʻetau fakafāmili. Kole ʻetau faingamālie. Leva malanga. Mālō. ʻAtā pē vaka e kosipeli, meʻa fai pulau. Ko e folofola himi ʻenau hiva kamata ʻi he efiafi ni, ko hono 302 ʻo e himi. Himi 302, Kosipela pē veesi ʻuluaki, pea mou hiva hokohoko mai ai pē. Tokanga pē ha ʻaho ʻe tuku ai ʻeku hiva, kau mohe ʻamanaki pē ki he toetuʻu hake. Te u mamata kia Sīsū pea talanoa atu. Te u mamata kia Sīsū ʻeku hao pē ʻi he ʻofa. Tokanga pē ha ʻaho ʻe tuku ai ʻeku hiva, kau mohe ʻamanaki pē ki he toetuʻu hake. Te u mamata Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e Hau taʻeliua koe ʻo e ʻunivēsi ko eni ʻoku mau ʻi ai. Ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻAuniu, ko e pule fakaleveleva ʻi he ʻunivēsi ko eni ʻoku mau ʻi ai. Neongo pē ʻoku ʻafio e ʻAfiona pea mei loto tatauna, kae fakafetaʻi he ko ʻImanuela e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻiate kimautolu. ʻI he houa ko eni ʻoku mau hanga ʻe mate ʻo fakatahatahaʻi mai kimautolu. Ka pehē ange mai naʻe ʻi ai homau mālohi ke mau puleʻi ʻa mate, ka ʻoku ʻikai, he ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Ko e hala ia kuo papa, pau ke fou ai haʻa tangata. Tamai ʻEiki ē, Tamai ʻoku ʻamanaki ke ne tōkaki ʻa e koloa folofola ʻi he efiafi ni. ʻOku mau lotu pē Tamai ke hoko e koloa folofola ko eni ko ha fakanonga mo ha fakafiemālie ki he fāmili pea mo e kupu fekauʻaki kotoa pē. Ke ne fakamanatu maʻu pē kiate kimautolu, ko mate ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia. He naʻe hāʻele mai e ʻAfiona ʻo pekia, pea toetuʻu pē mei he fonualoto, pea ne talamai, faʻitoka, ʻe mate, ko fē ho mālohi? Ko ia he houa ko eni Tamai ʻoku mau kole atu ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hifo mai muʻa, tataki ange e fai fatongia efiafi ni, ke lāngilangi pē e ʻAfiona. Mau kole pē ngaahi meʻa ni huafa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou pehē ki loto tatau ʻe mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio pē mei he kilukilua, ka ko e ʻImanuela ʻi hono kakai ʻi he houa ko eni. Tapu ki he fānau pea mo e fanga makapuna ʻo houʻeiki ʻoku meʻa heni kae ʻikai laveʻi atu. Tapu atu Siakumi, kau mai ʻAmisia ʻa e pehē ki he fale ʻa matāpule. Tapu atu ki he kau taki lotu, kau mai Haʻa Taulaʻeiki pea mo Haʻa Lotu. Tapu ki he kau tumuʻaki e fāmili ʻa e ope ʻi Taumuʻa ʻi he efiafi ko eni. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa, kau mai e fale ʻo e mamahi. ʻE tapu ē ki he tamai pea mo e faʻē. ʻOku hoko ai ʻa e faingataʻa ʻi he houa ko eni. Pea tulou ē pea mo e pekia ʻoku tuʻunga ʻetau kau fakataha ʻi he houa ko eni. ʻOku ou kole pē muʻa ke u hili fatongia atu ʻi he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. ʻE tā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai pē ha fakafofonga ʻi he houa ko eni ʻa e folofola ʻo e efiafi ni. ʻE na taku ʻo pehē ko e hā ha makatuʻunga ʻoku tuʻunga ai ʻa e afe houa ko eni. ʻOku ou fie lave siʻi atu pē ki he fakakaukau. He ʻoku ou tui ko e lave ia ʻa e ʻaposetolo he ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, mo e vahe 12 veesi 15. ʻOku lēkooti pē ʻa e fakakaukau ko ia ʻoku ne talamai ke mou fiefia fakataha mo kinautolu ʻoku fiefia, ke mou tangi fakataha mo kinautolu ʻoku mamahi. Kaunanga eni ʻoku ne fakamanatu mai ʻa e faʻē ko Piula. Naʻa ne hū atu ki he Kolisi Piula, ʻo aʻu ki he tuʻunga naʻa ne hoko ko e tokoni matāpule lahi. ʻi he fānau fefine ʻi he ʻapiako. He ko e mālōlō ʻa e kaunanga ko eni ʻoku hangē ha mapaki. Ha vaʻakau pē mei he kolisi. ʻI hono ʻofeina ʻo e kaunanga ni, koeʻuhi pē ko hono natula pea mo hono ʻulungaanga. ʻIkai ke ngata ai ka ko e faʻē, naʻe hoko ko e kaungā tākanga fohe ʻi he fungavaka ʻa e Siasi, ʻene faiako he ʻapiako Hiliati ʻi ha ngaahi taʻu. Pea ne mālōlō mai. Hili ia ʻene penisoni pē mei he puleʻanga, ʻe ui he Siasi ʻo ne hoko atu ʻa e fai fatongia ʻo e faiako ʻi he ʻapiako. Pea ʻi he lolotonga ni, ko e tamaioʻeiki ko Vilimaka, ko e taha ia ʻo e mēmipa ʻo e Siasi Nukuʻalofa, kae ʻumaʻā Vaivao, ko e taki lotu ia ʻa e Siasi ʻi Manurewa ʻi Nuʻusila. Pea ko e taha ʻoku ongo, he ʻoku laveʻi he Siasi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi fāmili ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ko e kaunanga eni naʻa ne papitaiso pē he Siasi, ʻi he Kolisi Piula. Pea koeʻuhi ko ʻene ongo ki he kolisi tutuku pea mo e Siasi, pea tuʻunga ai ʻa e fie kaungā mamahi ʻo e houa ko eni. Mau lele mai ʻe fai pē muʻa ha langolango atu ʻi he faingataʻa kuo hoko. ʻE taʻeʻaloʻaloa ʻi ai ha taimi pehē ni, pea ke vakai pē ki he Facebook ʻa hono ʻofeina e kaunanga ni ʻe he toʻu ako mo e fānau ako ʻi ʻapiako. ʻE fatu mei ai e fakakaukau ʻi he efiafi ni, ʻoku moʻoni e lea ʻa e tangata poto ʻi heʻene tohi ʻa Lea Fakatātā pea mo e vahe ko ia hono 31, pea mo e veesi ʻe 30 ʻoku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu, ko e fefine ʻoku manavahē ki he ʻOtua ʻoku ongoongolelei. Fefine ʻoku manavahē ki he ʻOtua ʻoku ongoongolelei. ʻI he veesi 31 ʻoku ne hanga ʻo tala mai e fakakaukau, ʻe foaki atu e fua ʻo ʻene ngāue ʻi hono nima. Kae hoko e ngaahi matapā ʻe fou ai ko e fiefiaʻanga. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻi he houa ko eni, ʻo felāveʻi pea mo e tuʻunga mo e natula e kaunanga ko eni. Neongo ʻoku mahino lahi ange ki he toʻu ako, ʻa ia te nau mui mai ʻo fai ʻenau fai fatongia koeʻuhi ko e kaunanga ko eni. Ka ko e mahuʻinga e fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo tala mai, ka ʻi ai pē ha fefine ʻoku manavahē ʻOtua, ʻe ongoongolelei, pea ko e ongoongolelei ko eni ʻoku hā ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku hoko ai ʻa e mālōlō ʻa e tangata. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ni, ʻoku lava ke fakamoʻoniʻi e fakakaukau ko eni ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai e kaunanga. Naʻa ku ʻeke ki hoku fanga kiʻi ʻuhiki, he naʻa nau ʻi Piula fakataha pē, pea mo ʻenau fie talamonū ki he kaunanga ni ʻi he houa ko eni. Pe naʻe fēfē ʻa Ngaluʻalofa ʻi Piula. Ko Fonga Malimali, ko e taʻahine naʻe angalelei ʻi he ʻapiako pea naʻe ʻofaʻi ʻe he fānau. ʻOku fakakaukau ki he lave ko ē ʻoku ʻomai he veesi, ko e fefine ʻoku manavahē ʻOtua ʻoku ongoongolelei. Ko e lea ongoongolelei ʻoku ngāueʻaki ia, haʻu mei ai e foʻi lea ko ē ko e haleluia. He lea faka-Hepelū, ngāueʻaki e foʻi fakakaukau, ko ha taha ʻoku fakangingila. Pe ko ha taha ʻoku aʻu ki he tuʻunga ʻoku sign up ʻene moʻui ʻo fakatatau ki he tuʻunga ko eni. Pea ʻoku ou tui ko hono ʻofeina ʻo e kaunanga ko eni ʻi he toʻu ako kae ʻumaʻā ʻa e siasi pea mo e pehē ki he fāmili. ʻA ia ʻoku ne hanga fakamanatu mai ʻa e tuʻunga mo e ngāue ʻa e kaunanga ko eni. Pea moʻoni pē lea ʻa e ʻipiseli ʻa Paula, ʻa e tohi ko ia Fakahā pea mo e vahe 14, ʻoku ne hanga tala mai ai kiate kitautolu he veesi 13. Ne u ongoʻi e leʻo mei he langi ʻoku pehē mai, tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ko ē ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. He ʻoku ne tala mai, te ke mālōlō kae muimui pē hoʻo ngāue ʻi ho tuʻa. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ni ʻoku fakamoʻoni pē ki he fakakaukau ko eni, hono ʻomi kiate kitautolu, ko e ngaahi ngāue lelei ʻoku tau fai ʻi he huafa ʻo e ʻOtua, heʻikai ha taimi ia ʻe mole taʻeʻaonga ai pe puli. Moʻoni e lea pē ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻi heʻene tohi ko ē ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 15 veesi 58, tala mai, kāinga, mou tuʻu maʻu ʻo taʻengāue, ko hoʻomou ngāue ki he ʻEiki heʻikai ke mole taʻeʻaonga ia. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu ko e fakakaukau ʻoku ʻomi kiate kitautolu he houa ko eni, ʻoku ne fakamanatu mai ʻa e natula mo e ʻulungaanga, pea mo e meʻa naʻa ne fai, pe naʻe anga fēfē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui he fononga, ka ʻi he ʻaho ni ʻoku tala mai kiate kitautolu ʻe fakalangilangiʻi, ʻe fakaongoongoleleiʻi ʻa e fefine ʻoku manavahē ki he ʻOtua ʻi heʻene fononga. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu he houa ko eni, ʻi he mahino ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe foki mai e ʻEiki. Pea ʻoku lea ki ai e tohi ko ia Fakahā pea mo e vahe 22, pea mo e veesi ko ia hono 14, ʻoku ne tala mai, ʻoku monūʻia kinautolu kotoa pē ʻoku fai e fekau ʻa e ʻOtua, ʻe fakaʻatā kiate kinautolu ke nau kai pē mei he ʻakau ʻo e moʻui. ʻE hāʻele mai e ʻOtua ke totongi ʻo fakatatau ki he ngāue ʻa e tangata takitaha. ʻI he veesi 12. ʻI he houa ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e ongoʻi fie kaungā kau ʻa e siasi, pea mo e kaunanga ko eni, naʻa ne fou ʻa e ʻapiako, pea ʻikai ke ngata ai, naʻa ne hanga tali e pōpoaki, pea mo e moʻoni ko eni ʻa e siasi, pea ne fou he vai ʻo e papitaiso. ʻE neongo naʻe puli ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻo ʻene fononga, ka ʻi he ʻaho ni ʻoku mahuʻinga e fai fatongia ʻo aʻu ki he mālōlō ʻa e kaunanga ko eni. Ko ia ʻi heʻene pehē, ʻoku ou fie fakafofonga ai ʻa e siasi he houa ko eni, ʻa e fie kaungā mamahi, ʻo fie kaungā ongoʻi ʻa e siasi pea mo e kiʻi fāmili ko eni, Pahu, ʻUlumotuʻa, kae ʻumaʻā e fāmili. Mo e fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina kimoutolu, ke mahino kiate kitautolu ko e ngāue lelei ʻoku tau fai, ʻikai ke mole taʻeʻaonga, ʻe foki mai pē ʻOtua ke ne hanga totongi fakatatau ki he ngāue ʻa e tangata takitaha. Tuku pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina kimoutolu, pea mo e fakakaukau ʻoku ʻomai ke tau kau fakataha ai he houa ko eni. ʻOmi pē haʻatau himi, pea hili ko ia, ʻe fai leva haʻatau lotu. Ko e folofola himi kuo fili ke tau hiva fakaʻosi ai, ko hono 273 ʻo e himi. 273. ʻO ka ongo mai ʻa e meʻalea, ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ʻata ʻo e ʻaho. Pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ui ʻi langi, te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, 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 te u ʻi ai. ʻO ka ongo mai ʻa e meʻalea, ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ʻata ʻo e ʻaho. Pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ui ʻi langi, te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, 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 te u ʻi ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohe naʻe langilangiʻia. Pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea Pea ka ui ʻa e ʻEiki, te u tali ʻi ai. Pongeponge ko ia ʻe toe tō ai ʻa e pekia, kau mohe naʻe langilangiʻia. Pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki te u tali ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa te u ʻi ai. Veesi fakaʻosi. Te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, ʻo tala ki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, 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 te u ʻi ai. Te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, ʻo tala ki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa te u ʻi ai. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko ē talu mei muʻa ʻo lauikuonga. Ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona, ʻe mei he toʻutangata ki he toʻutangata, ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻa e ʻAfiona. ʻI he houa ko eni ʻoku mau teiapā ʻi ho takafalu. ʻE siʻi takafalu ʻa e ʻAfiona kae ʻapaapangofua ʻemau hū. He ko e hū ʻa e kau faiangahala ʻi he houa ni. Fakafetaʻi homau loto, ʻoku langimālie ʻa e meʻa hono kātoa. Koeʻuhi ko e matafetonga e finangalo ʻo hoʻo ʻAfio. ʻE hāʻele ʻa e fakatahaʻanga ko eni, ko e fakatahaʻanga ʻo e mamahi. Fakafetaʻi ai homau loto he ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻoku toka ʻi mānanga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ʻi he maama ko eni taʻe te ke ʻafio. ʻIa, ʻi he houa ko eni ʻoku mau fakafetaʻi. Ko ʻemau ui kiate koe, ka kuo fuoloa pē ʻa hoʻo ʻafio. Mau fakamālō he mau kau fakataha heni pea mau fakamoʻoni. Ko e mafi fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai ʻoku taʻemahakulea. Ka ʻi he houa ni ʻoku mau fakamoʻoni kotoa pē ki ai. Moʻoni pē ia ko koe naʻa ke foaki ʻa e moʻui ki he tangata. He ko koe pē ʻoku ke finangalo ke mālōlō ʻa e tangata. ʻI he houa ko eni ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ʻa e mau kau fakataha pea mo e fāmili ni. ʻOku ʻikai ongo ai ʻa e toʻe pea mo e mamahi. ʻOku ʻikai ha tangi lauʻaitu. ʻOku ʻikai ha hanu pea mo ha lāunga. He ko e hala fononga, ko e hala pē ia ʻoku paka. Ko e fakafetaʻi pē ki hoʻo ʻAfio, mo ʻene lea ʻa e pēteliake ko Siope. Taumaiā te u maʻu ʻa e lelei ʻi māmani, taʻe te u maʻu pē mo e kovi. ʻE anga ia ʻa e pilikimi ʻoku mau fai pē mei taimi ki ʻitāniti. ʻE fakafetaʻiʻanga pē homau loto he ʻoku mau ʻilo, ʻoku ʻi ai pē ʻa e moʻui tuʻa faʻitoka. ʻE naʻa ke hāʻele mai pea ke fonongaʻi ʻa e moʻui ni. ʻE aʻu pē ki he taimi naʻa ke pekia pea telio ʻi fonualoto. Fakafetaʻi naʻa ke toetuʻu pē mei fonualoto ke ʻomi ʻa e ʻamanaki lelei ki he faʻahinga ʻo e tangata. He ko ia ʻoku tuʻa ki fakalelei ai ʻa e fāmili ni. Neongo ʻa e fakamāvae kimautolu he mate ʻi he houa ni. Kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai pē ʻa e pongipongi ʻo e toetuʻu. ʻE ʻuhinga ia hoʻo hāʻele hake ke fai ʻa e teuteu, pea naʻa ke talaʻofa pē te ke toe foki mai, koeʻuhi ko e kau ikuna e moʻui ni. Mau hanga atu ʻe Tamai he houa ko eni ʻo momoi atu ʻa e fakatahaʻanga ʻo e fāmili ni. Tangataʻeiki kae ʻumaʻā e faʻē. Mau ʻilo ko e tā kuo ongo. He ko e māvae pē mo e manava naʻa ke foaki. Neongo ia ʻoku mahino kiate kimautolu ʻoku lahi ange e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu ʻi he moʻui ko eni. Koloa eni, kuo ne tō tau he fononga, mau fakafetaʻi pē kiate koe. ʻOmi muʻa ha loto toʻa, ha tui ʻoku mālohi, he mau ʻilo ko koe ʻoku fungani ai ʻa e lelei kotoa pē. Tafe pē mei ho fofonga ʻa e nonga pea mo e fiemālie, ʻe ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e fāmili ko eni, koeʻuhi ko e māvae kuo hoko. Mau lotu he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ke faitāpuekina kinautolu ʻe hoʻo ʻAfio ʻi he houa ko eni. Mau hanga atu, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e fāmili, ʻe teuteu atu ke fakaʻekeheka e folau ʻa e kaunanga ʻoku mau tuʻunga ai ʻemau kau fakataha. Mau lotu ʻe Tamai, ke faitāpuekina pē ʻe he ʻAfiona pea ke tataki ʻa e hoko ʻa e kātoanga ko eni ko e kātoanga ʻe ongoongolelei pea lāngilangi ai pē ʻa e ʻAfiona. Faitāpuekina, fakafoʻituitui ʻa kimautolu pea mo hoʻo folofola ē, ʻoku ne fakamanatu pē kiate kimautolu ʻi he houa ko eni ʻa e fefine ʻoku manavahē ʻOtua, ʻe ongoongolelei ʻa ʻene moʻui, ʻe foaki atu ʻa e fua ʻo ʻene ngāue ki hono nima, he ʻaho ni ʻoku mau vakai pē ki ai. Ko ʻemau lotu ia ke monūʻia ʻa e toenga ʻo e fai fatongia ʻa e fāmili, pea ke lāngilangi ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻAfeitaulalo ā ka ke tāpuekina, fakafoʻituitui kimautolu ʻi he houa ni. Pea fakamolemole ʻa e tōnounou pea mo e fehālaaki. ʻE ʻaloʻofa mai ʻo tali ʻa e lotu pea mo e hū. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻofa lahi ʻa e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ā homou ʻofa he fāmili ni ʻo tutuku mo kimautolu ʻo na hili, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Mafimafi. Tapu atu ki he fahu. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni. Ko e muʻa vaka ka ko e ʻalo muʻa ʻo e Siasi ʻAhofitu. Tapu atu ʻAmusia ʻe ʻA. Tapu atu ki he kāingalotu ʻo Maka. Kau fakafofonga atu ha fakamālō ʻAmusia ʻe ʻA. Fakamālō atu ʻa e lolo fatongia ʻo e ʻaho. Talu hono kāpui ʻe he matangi tupukoso ʻo e loto fale ni, mo homou toutuʻua ʻo fai e hiva fakanonga mo e fakafiemālie. ʻAho ni, ʻoku ke fakameʻa mai e tangataʻeiki palesiteni, ko e hā e meʻa te u toe loto mamahi ai? Ko e hā e meʻa te u toe tangi ai? Ko e hā e meʻa te u toe sī fatafata ai? He ʻoku ke ʻomi e taumuʻa ko hoku fakanonga ia he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu, ʻAmusia ʻe ʻA. Piokalafi kuo folofola mai he tangataʻeiki palesiteni. Palesiteni, mālō e namoa. Mālō e tofotofo. Mālō hono katea. Siʻoku ʻofefine ko eni, ʻa e taʻahine ko Lofa, ʻoku ʻi he fale tōlia. Ko e moʻoni, e moʻoni, ko e moʻui ʻoku puputuʻu. Pea hangē ko e lotu fakalaumālie ʻoku ou ongona. Ko e vaka ʻoku vaivai fuʻu. ʻAonga pē he kaivai ke ne fakalusia au ki taulanga he efiafi ni. Fakamālō lahi atu, ʻAmusia ʻe ʻA. Lofa, tui pē ʻoku ke fanongo mai. ʻOku ʻi heni hoto ako. Kau mai tangataʻeiki palesiteni, pea mo e Siasi ʻAhofitu. Naʻa mou mataha. Naʻa funga vakataha, pea mo maka. Siʻi tōnunga mo e ngāue ʻa e faʻē. Fakamālō lahi atu, ʻamusia e ʻā. Fakaʻosi e fakamālō. Fakamālō atu ko hoku ʻilamutu palesiteni. Ko ʻeku ʻamanaki ʻalu ki faifekau. Toki ʻilonga ʻene hoko mai kiate au. Mālō lahi ʻaupito siʻi fai fatongia. Leveleva e malanga. Tulou atu e fakamālō. Ko e ngaahi palesiteni. Fakamālō ki he tali ʻa kuo fai. Hangē pē ko e meʻa ne meʻa ki, e tala ai, ko e fakamolemole atu pē. He puputuʻu ʻamusia ʻā, ʻo toki lele mai pē mei faikava. Mālō. Fakakakato e fatongia, ʻa kuongo. Ko e tala ko e mapaki ʻe fā. Moʻoni. Ka ʻi ai hano tuʻunga. ʻIo. Ko e fakamolemole atu. Ngāue ʻaloʻofa. Naʻa ku nimo talafau e fatongia. Mālō. Mamahi kau, ʻikai ʻaupito. Meʻa mai ka palesiteni ke fakamanatu pē. Ka mahino pē. ʻA e fofonga malimali. Ka mātou anga e faʻē. E funga vaka e siasi. ʻAmusia koe. Ko e tala ʻo e hisitōlia. Ko e ʻaho ni hangē ko e lau ʻa e tala Saame vakai. Tono lelei. ʻA nofo ʻa e fakaainga ʻi he feʻofoʻofani. Mālō. Ko e pehē e taka ʻo e lea ʻa e ʻaho ni. Sea Kumi. Mālō atu. Kau fakataha ai mo e kau fefine ko eni mei he siasi. Kau faka mai Tonga e siasi. Fakamālō lahi kiate kimoutolu. ʻAmusia koe Lofa. Ke ʻalu mo e mata malimali. ʻA nofo taliu mo e mata mamahi. Talamonū atu. Sea Kumi. Tonga pē ke ifu mai lolo. Ne tafe, lakava ʻo ʻElone. Mo fakapulupulu koe. Ko e fatongia ʻoku fakakakato. Leveleva e malanga tatau atu. ʻAmusia ʻa ko e tau ʻaho Falaite ʻoku tau ilifia ke siʻi. Malaʻe ia, Lofa Siono ʻaku maʻu. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tokaimaʻananga. Tapu atu kia Haʻa Taulaʻeiki mo Haʻa Lotu. Tapu ki he houʻeiki. Tapu maʻa e fahu mo e ʻulumotuʻa. Tapu ke aʻusia e siasi fakakoloa ko ē. Tapu atu ki he taʻahine ko ʻOlofa, ne toka pē fakalakepa. Siʻa kumi ko e fakaʻofoʻofa ni, makatuʻunga pē ʻi he ʻofa. Ko e kiʻi kāinga lotu Pahai eni, Kalaleva mo Maʻufanga. Nau lele mai ke langofutā he fatongia naʻa fakalelu atu kia Fifita mo Maama. ʻOku ou laveʻi pē kuo ʻapiʻapi e taimi. ʻIkai ke toe fakalōloa. Mālō e maʻu faingamālie. Fakaulo ʻa e maama ʻi hoku faifekau, mālō ke ʻalu, ko e maama ʻa e maama poto, ka ngalingali ke hoko ko e tuʻi ni, ko e mālohi mo e maama. Toe ʻi ai ha taha ke fai faingataʻa ko e ʻOtua. Pehē fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ʻOtua ia. Ko hono kotoa ʻene kau tamaioʻeiki, nofo ʻi hono kotoa ʻaki ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Pehē ʻOtua, fakatotofā ngaahi meʻa kotoa pē ke hulu ange ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu. He ʻoku ʻikai ʻi he ngaahi langi pe ʻi māmani ha meʻa, ka ko e ʻOtua ʻoku ne fakafonu. Ko e moʻoni ko ia ʻiate ia pē, ko e ʻilo, poupou, ko e māfana. Ko homau ʻEiki, fakatafoki homau ngaahi fofonga ki ho fofonga toputapu. Fakafangi kimautolu mei ho tēpile fakalangi, ʻaki ho ngaahi kelesi fakaʻotua. Pea tokoniʻi hoʻo kau ʻāngelo ʻaki ʻa e kau haohaoa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻEiki ko e ʻOtua, ʻEiki ko e taha fakamolemole ʻo e ngaahi angahala. ʻA e ʻutupakiʻanga ʻo e ngaahi tāpuaki. ʻA e taha ʻoku ne toʻo mo tafi ʻa e ngaahi mamahi. Ko e moʻoni ʻoku ou tautapa kiate koe, ke fakamolemoleʻi ange muʻa ʻa e ngaahi angahala ʻa kinautolu ko ē kuo nau huʻi atu ʻa e teunga ʻo e matelie, ʻo nau mahiki hake ki he māmani ʻo e laumālie. ʻEiki ko e ʻEiki, fakamaʻa kinautolu mei heʻenau ngaahi faikovi. Tafi honau ngaahi mamahi, pea liliu mo ʻenau fakapoʻuli tuʻu ki he maama. Ngāue ke nau hū ki he ngoueʻanga ʻo e fiefia. Fufulu kinautolu ʻaki ʻa e vai ʻasinisini taha. Pea fakangofua kinautolu ke nau mātā ʻo e ngaahi langilangi ki he tumutumu ʻo e ngeia taha. ʻOku toe ʻi ai ha tafi ʻo he kamataʻanga ʻo e moʻui ʻa e tangata ne na moa, teuteuʻi pea mo fakafōtunga ia ʻi he manava ʻo e faʻē. ʻOku ne maʻu ai ʻa e ivi malalo, pea mo e talēniti fakakoloa maʻa e moʻoni ʻo e moʻui fakaetangata. Ko e ngaahi ivi ia ʻo e mafai ʻoku ne fiemaʻu ki he māmani ko eni, ʻo foaki ia ʻi he tūkunga fakangatangata ko ia. ʻOku ne fiemaʻu ha telinga ʻoku ne maʻu ia mei ai ʻo mateuteu ai ki he feituʻu foʻou ʻe hoko mai ki ai ʻene moʻui. Ko e ngaahi ivi ʻoku fiemaʻu ʻi he māmani ko eni, ʻoku foaki ia kiate ia ʻi he manava ʻo e faʻē. Ko ia ʻi he māmani ko eni, kuo pau ke ne teuteuʻi ia ki he moʻui ka hoko. Ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ne fiemaʻu ʻi he māmani ʻo e puleʻanga, kuo pau ke ne maʻu ia ʻi heni. ʻO hangē pē ko ʻene teuteuʻi ia ʻi he manava ʻo e faʻē, hono fakakoloa ia ʻaki ʻa e ngaahi ivi ʻoku fiemaʻu ki he māmani ko eni. ʻE pehē tofu pē ʻa hono fiemaʻu ke ne aʻusia ʻi he māmani ko eni ʻa e ngaahi ivi fekauʻaki mo e moʻui fakalangi. ʻOku pulonga ʻa e matapā ki hono ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻAoniu Tupuʻa, pea ʻe kei pulonga pē ʻo taʻengata ki he fofonga ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. ʻE ʻikai ke malava ʻe ha poto fakaetangata ke ne aʻusia ʻa e hūʻanga ki hono lotoʻā māʻoniʻoni, ka ʻi he fakaʻilonga ʻo ʻene meesi, pea mo e fakamoʻoni ʻo ʻene ʻaloʻofa. Kuo ne fakahaaʻi ia ki he tangata ʻi he ngaahi feituʻu ʻaho ʻo ʻene tākiekina fakalangi, ʻa kinautolu ko e kau fakahāʻanga ʻo ʻene mate fua. Kuo fakanaunau ʻa e sino tāpuekina ni ke tatau pē ia mo hono ʻiloʻi ʻo ia. Ko ia kuo ne ʻiloʻi kinautolu, kuo ne ʻiloʻi foki ʻa e ʻOtua. Ko ia ko ē ʻoku tuku telinga ki heʻene ui, kuo ne tuku telinga ʻe ia ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Pea ko ia ko ē kuo ne fakamoʻoni ki he moʻoni ʻo ʻenau fakahā, kuo ne fakamoʻoni foki ki he ʻOtua moʻoni. Ko ia, kuo tafoki meiate kinautolu, kuo ne tafoki mei he ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ne taʻetui kiate kinautolu, kuo ne taʻetui foki ki he ʻOtua. Ko e niʻihi ʻo e ngaahi konga folofola māʻoniʻoni. ʻOua te ke mamahi, pea ʻoua te ke tangi lauʻaiʻi. Ko e kiʻi ʻakau ʻofaʻi kupu iva ni, kuo ne hiki atu mei he māmani ko eni ki he ngoue matalaʻi lose ʻo e puleʻanga, pea mo e foʻi lupe ʻānaua ni, kuo ne puna atu ki he pununga fakalangi. Ko e teʻelango ni, ʻa ia naʻe tāmateʻi ʻi he māmani maʻulalo ko eni, ke toe tutu fakamoʻui ia ʻe he kongakau māʻolunga taha, ke fakapapauʻi ʻa ʻene feʻiloaki mo ia, mata ki he mata, ʻi he māmani ʻo e misiteli, ʻi he fakatahaʻanga ʻo e māmani. Fakatatau ki he fehuʻi felāveʻi pea mo e laumālie ʻo e tangata, pea mo ʻene moʻui hili ʻa e mate. Ke mou ʻilo ʻa e moʻoni, ko e laumālie ʻi heʻene mavahe mei he sino, ʻe hokohoko atu ʻa ʻene fakalakalaka, kae ʻoua leva kuo ne aʻusia ʻa e ʻalofi ʻo e ʻOtua. Monūʻia ha laumālie ʻi he taimi ko ia ʻe mavahe ai mei he sino, kuo ne fakahaohaoaʻi ia mei he ngaahi fakakaukau nguna ʻo e kakai ʻo e māmani. Ko e laumālie ʻe ngaʻunu ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo ʻene fakatupu, pea te ne hū atu ki he palataisi māʻolunga taha. Ko e kau kaunanga ʻo hēvani, ʻa ia ʻoku nau meʻa ʻi he ngaahi fale māʻolunga taha, te nau takatakaiʻi ia, pea ko e kau palōfita ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene kakai fili, te nau kumia ʻa hono tākanga. ʻI honau haʻohaʻonga, ʻe talanoa tauʻatāina ʻa e laumālie ko ia, pea te ne talanoa kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa kuo fatu ke ne fehangahangai mo ia ʻi he hala ki he ʻOtua, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi māmani. Kuo ke fehuʻi kiate au felāveʻi pea mo e natula ʻo e laumālie. Te ke ʻiloʻi ko e laumālie, ko e fakaʻilonga ia ʻo e ʻOtua. Ko ha maka koloa fakahēvani, ʻa ia ʻoku ʻikai malava ʻa e tangata poto ke mahinoʻi. Pe ko ha misiteli, heʻikai lava, neongo ʻa e māsila ha ʻatamai ʻo ha taha ke tatala. Ko e fuofua meʻa ia ʻi he kotoa ʻo e ngaahi fakatupu, ke ne talaki ʻa e haohaoa ʻo ʻene fakatupu. Ko ia ʻoku ne fuofua ʻiloʻi ʻa hono kolōlia, pikitai ki hono moʻoni, pea punou ʻi he ʻapasia moʻoni kiate ia. Kapau ʻe nofo taha ki he ʻOtua, te ne fakatapa atu ʻa hono maama, pea te ne toe foki pē kiate ia. Pea kapau ʻe tō, koeʻuhi ko ʻene faitotonu ko ia ki he ʻOtua, te ne hoko ko ha pōpula ki he kita, pea mo e holi, pea te ne ngoto hifo ki lalo ʻi hono takele. ʻE foha ʻo e tangata, ko koe ʻa hoku puleʻanga, pea ko hoku puleʻanga ʻe ʻikai ʻauha. Ka ko e hā ʻoku ke manavahē ai he fakaʻauha? Ko koe ʻa ʻeku maama, ka ko ʻeku maama he ʻikai ke mate. Ka ko e hā ʻoku ke ilifia ai hoʻo tāmateʻi? Ko koe hoku nāunau, ka ko hoku nāunau ʻe ʻikai mole. Ko koe hoku pulupulu, ka ko hoku pulupulu ʻe ʻikai ʻauha. Ke ke nofo ʻi he ʻofa kiate au, koeʻuhi ke ke ʻilo au ʻi he puleʻanga ʻo e nāunau. ʻE foha ʻo e māʻolunga taupotu, kuo ngaohi ʻa e mate ko e talafekau ʻo e fiefia kiate koe. Ka ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻoku ke mamahi ai? Kuo ngaohi ʻa e maama ke matanga ʻiate koe hono lāngilangi. Ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻoku ke puipuiʻi ai koe? ʻE ngaahi foha ʻo e laumālie, ko kimoutolu ʻa ʻeku tukuʻanga koloa, kuo ʻosi tuku ʻiate kimoutolu ʻa e ngaahi mataʻitohi ʻo e ngaahi misiteli pea mo e ngaahi maka koloa ʻo e ʻilo. Maluʻi kinautolu mei he kau sola ʻi he lotolotonga ʻo ʻeku kau tamaioʻeiki, pea mo e kau fakaʻikai ʻOtua ʻi he haʻohaʻonga ʻo ʻeku kau kakai. ʻE foha ʻo e moʻui, ke fakatotonu koe ʻi he ʻaho takitaha ki muʻa, he kuo fekauʻi koe ki haʻo fakamaau. Pea ko e mate ʻe hoko mai kiate koe, ke ke fakamatala ki hoʻo nāunau. ʻE foha ʻo e tangata, ʻe ʻikai te ke mamahi kuo kehe ʻo ke fakamamaʻu meiate kinautolu. ʻE ʻikai te ke fiefia kuo kehe ʻo ke takaofi mei he foki mai ke ʻoho kinautolu. ʻE foha ʻo e tangata, fiefia ʻi he hākailangitau ho loto, koeʻuhi ke ke taau ke feʻiloaki mo au, pea mo fakatapa atu hoku ʻOtua. ʻE foha ʻo e moʻui, lea ʻaki au ʻi hoku māmani, ke u manatuʻi koe ʻi hoku hēvani. Pea ʻe fakanonga ia ki ho fofonga mo ho matāfolo. ʻE foha ʻo e kaunanga, kapau naʻa ke vakai ki he puleʻanga taʻefakaʻauha, te ke tūkuingata ke manavahē leva mei he māmani ʻauha ni. Ka ko hono fufū ʻa e māmani ko eni, pea fakahā ʻa e maama kahaʻu, ko e misiteli ia he ʻikai malava ʻe ha taha ke ne mahuʻi. Tuku kehe pē ʻa kinautolu ʻoku loto maʻa. ʻE tākanga ʻo hoku taloni, ʻoua naʻa ke fanongo ki ha kovi, mo sio ki ha kovi. ʻOua naʻa ke fakamaʻulaloʻi koe, pea ʻoua te ke mapuhoi pe tangi. ʻOua naʻa ke leaʻaki ha kovi koeʻuhi ke ʻoua ʻe leaʻaki ha kovi kiate koe. ʻOua ʻe fakaʻatalahi ʻa e ngaahi vaivai ʻa e niʻihi kehe, kae lava ke pule ʻa hoʻo ngaahi vaivai. Pea ʻoua ʻe fakamaʻulaloʻi ha taha, telia naʻa fakamaʻulaloʻi koe. Ke ke ngāueʻi ʻa e ngaahi ʻaho ʻo hoʻo moʻui, ʻa ia ʻoku fuo nounou, mo ha ʻatamai haohaoa, ha loto maʻa, ha ngaahi fakakaukau lelei, pea mo ha natula tauʻatāina koeʻuhi ʻi hoʻo tauʻatāina mo fiemālie, ke ke lava ai ke tukuange atu ʻa e sino matelie, pea fakavave ki he palataisi masani, mo nofo ʻi he puleʻanga fakatuʻi ʻo e tangata. Ko e hā ʻoku ke mamahi ai mo loto mafesifesi? ʻE He ko e mavahevahe ko eni ʻoku fakataimi pē. Ko e ongoʻi tuenoa pea mo e tengihia ʻoku lau ʻaho pē. Te ke maʻu ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea te ke aʻusia ai e fakataha taʻengata. Ko e tākanga fakafisikale ʻoku lau ʻaho pē ia. Ka ko e fetaiaki fakalangi ʻoku taʻengata ia. Ka ke ke manatuʻi maʻu ʻa e fakataha taʻengata, te ke ongoʻi fiemālie pea mo fiefia. ʻE kaunanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ke tautapa hake ki he puleʻanga māʻolunga. ʻOua te ke mamahi ʻi he ngaahi ʻahiʻahi fakalangi, ke ʻoua naʻa ke tāfuʻua koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa pea mo e ngaahi fakatanga. Ka ke tafoki ki he ʻOtua, ʻo punou ʻi he ʻapasia moʻoni ʻo lotu kiate ia. ʻI he taimi ʻoku ke fehangahangai ai mo e ngaahi faingataʻa, pea ke fiemālie ʻi he tafaʻaki kotoa pē, pea ke fakamālōʻia ʻa e faingataʻa kotoa pē. Ko e moʻoni, ʻoku ʻofa ʻa e ʻEiki ʻi heʻene kaunanga ko ia ʻoku faʻa kātaki, tui, mo tuʻumauea. ʻOku ne hanga ʻo tohoakiʻi kitautolu ke tau ofi ange kiate ia ʻaki ʻa e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa. Ke ʻoua naʻa ke mamahi he mole atu ʻa hoʻo ʻofefine lelei, kuo ne mavahe atu mei he māmani fāsiʻi mo fakapōpōʻuli ko eni, ʻa ia kuo fakapōʻuliʻi ʻe he ngaahi mamahi taʻengata, ki he puleʻanga ʻoku ʻataʻatā, maama, fiefia mo fakaʻofoʻofa. Kuo fakamavahe ʻe he ʻOtua ia mei he luoʻi vai fakapōʻuli, ʻo ne hiki hake ia ki he māʻolunga taupotu. ʻO ne foaki ange kiate ia e kapakau ke ne puna atu ki he hēvani ʻo e fiefia. Ko e moʻoni, ko e meesi māʻolunga eni ʻa ia ko e faʻa fakamolemole ʻo faʻa. Ko e moʻui mo e mate, ko e ngataʻanga ia ʻo e matelie, ka ko e moʻui ʻo e laumālie, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ngāue. Ko e moʻui mo e mate, ko e ngataʻanga ia ʻo e matelie, ka ko e moʻui ʻo e laumālie, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ngāue. Know thou the issue of the soul and its separation from the body, it will continue its progress until it attains the presence of God. The presence of God. The presence of God. The presence of God. Ko e moʻui mo e mate, ko e ngataʻanga ia ʻo e matelie, ka ko e moʻui ʻo e laumālie, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ngāue. Ke tau lotu. ʻE ʻEiki angaʻofa, ko e kaunanga ʻofeina ni, kuo ne tafoki atu kiate koe ʻaki ʻa e ngaahi ʻata pea mo e ʻilo fakapapau, ʻoku ne fakaʻamua ke ne aʻusia ʻene ʻafioʻanga, pea ke ne hū atu ki ho puleʻanga ʻaki ʻa e fofonga loʻimataʻia, kuo ne fakamamaʻu ʻa ʻene vakai ki he puleʻanga ʻo e ngaahi meesi. ʻI he ngaahi pō lahi, naʻa ne fakamoleki ia ke fetuʻutaki mo koe. Pea lahi ʻa e ngaahi ʻaho naʻa ne nofoʻi ki he manatua fafale kiate koe. ʻI he pongipongi kotoa, naʻa ne manatua maʻu pē kiate koe. Pea ʻi he efiafi kotoa pē, naʻe fakatefito ʻa ʻene fakakaukau kiate koe. Pea hangē ko ha naitinikeili ʻa ʻene hivehivaʻi ʻa hoʻo ngaahi veesi toputapu. Pea ne hangē ko ha sioʻata ʻa ʻene fakatapa atu ʻa hoʻo maama. ʻEiki, ʻa koe ko e fakamolemoleʻanga ʻo e ngaahi angahala. Ko e fakaavaʻanga ʻo e hala ki hono fanaki ha ngaahi laumālie ke hū atu ki ho puleʻanga, pea ke ne ʻuʻunu ke ofi atu kiate koe. Fakafaingofuaʻi ia ke ne aʻusia ho ʻafioʻanga. ʻOku ne puputuʻu mo mamahi ʻi he māvae meiate koe. Ngaohi ia ke fakangofuaʻi ia ki he fale fakahēvani ho ʻAfio. ʻE ʻEiki, ko e kau angahala kimautolu, ka ko koe, ko e faʻa fakamolemole. Kuo mau uku hifo ʻi he ʻōseni ʻo e tōnounou, ka ko koe ʻa e faʻa kātaki. Ko koe ʻa e angaʻofa. Ko koe ʻoku ke fakamolemoleʻi ʻemau angahala, pea tāpuakiʻi kimautolu ʻaki hoʻo kelesi taʻefakangatangata. Foaki mai ʻa e ngeia ʻo toe aʻusia ho finangalo, pea ʻomai kiate kimautolu ʻa e ipu ʻo e fiefia mo e hākailangitau. ʻOku tau pōpula pē ki hotau kita, ka ko koe, ko e Tuʻi ʻo e foaki ʻofa. ʻOku mau melemo hifo ʻi he tahi ʻo e angahala, ka ko koe, ko e ʻEiki ʻo e meesi taʻengata. Ko koe, ko e faʻa foaki, ko e mohu kolōlia, ko e ʻitāniti, ko e foaki ʻofa, pea mo e angaʻofa. He ko koe, ko e mohu meesi, ko e mālohi aoniu. Ko koe ia ʻa e faʻa foaki ʻo e ngaahi meʻaʻofa, pea mo e fakamolemoleʻanga ʻo e ngaahi angahala kotoa pē. Ko e moʻoni, ko ia ʻoku mau tafoki ki ai, ke fakamolemolea ʻa ʻemau ngaahi tōnounou, ʻa ia ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Fill thou, O God, Kumi. Tatau atu. Laveʻi kuo ʻapiʻapi ho malaʻe. Lepa pē mei tuʻa ngalu he ʻa uho Vavaʻu. Kae ʻoua kuo fakahekeheka e folau. Ko ta ofi funa. Leveleva e malanga. Tapu ki he Tamai Hēvani, ko e Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. Tapu ki he Taʻahine Pahu. Tapu ki he Fakalakepa, ʻe Paea Lopa, ko Topili, ʻuhinga e tau heni. Tala mo kapui e fakatapu. Uho Vavaʻu kau fakafofonga atu pē ha fakamālō. Ko e fai ha fakahounga ki he fāmili. Uho Vavaʻu, mālō muʻa e langa fonua. Kuo tumutumu ia e lotu ko hoʻo langa e fonua. ʻO ta kau fakataha ʻi he efiafi ni. Pea kuo hoko ai e tānoʻa ko hota maheniʻanga. Kuo hoko e tānoʻa ko hota fāmili. Kuo hoko e tānoʻa ko hoku tokoua, ko hota tokoua. ʻO hangē ko e kāfataha ʻa Tēvita pea mo Sionatane. Fakafetaʻi ʻa e tuku koloa mo e lotu kuo mou peia he efiafi ni. Mālō. Uho langa fonua, ke fakakoloa atu ke lōloa. Ka ʻoku tuʻu matamataʻumu e fatongia, pea mo e kakai naʻa tō ha ʻuha. Leveleva e malanga, ʻofa atu. ʻIo. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻUnivalu ʻo taimi mo ʻitāniti. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻoku tau tetuʻa ai he efiafi ko eni. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he fahu. Ka ʻoku ʻoatu eni ʻa e fakatapu mavahe ki he taʻahine ko Ngauʻalofa Pouono Fotofili, ʻa ia ʻoku ne toka ʻi he fakalakepa. Fakatapu atu kia Kumi mo haʻa tauhi fonua. Tuku muʻa ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. Sia Kumi, ʻoku ou lele mai he ʻaho ni ko e kaungā ako pē ʻo Ngauʻalofa Pouono Fotofili. Pea ʻoku ou lele mai ko e fie vaevae manava ke toʻo ʻa e fatongia ʻo e ʻaho. He ʻoku ʻikai ko e Siu ki tuʻa Tonga kae toe liu mai. Ka ko e ʻalu na, heʻikai ha toe foki mai. ʻOku masiva homau nima, kae kakapo homau loto. Pea ʻoku ou lele mai mo e faifekau, ko e kole ha faingamālie mo e toʻu ako, kaungā ako, mo e kau faiako, ke fai haʻatau fāmili. Ko e folofola himi kuo fili ke kamata ʻaki ʻetau fai lotu, ko hono 289 ʻo e himi. ʻOku ʻikai ko hoku ʻAfio ʻa māmani. Te u sipela atu e veesi ʻuluaki, ko e tau hiva fakaʻofa pē ke aʻu ki he ofi. ʻOku ʻikai ʻi māmani hoku ʻapi, ko e koloa ʻoku ʻi he langi. Kau ʻāngelo naʻa ku talo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Kau ʻāngelo naʻa ku talo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻOku ʻikai ʻi māmani hoku ʻapi, ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi. Kau ʻāngelo ena ʻoku talo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he ʻa Sione. Ko koe ko e kamataʻanga, ko e ngataʻanga, ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. Efiafi ko eni ʻOtua, kau fakataha ʻi he loto fale ko eni. Koeʻuhi ko e peau hake ʻi he loto fale fāmili, siasi, pehē foki ki he kaungā ako, mo kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. ʻOtua, mau ui kiate koe, ko hai te mau toe ui ki ai he taimi ʻo e faingataʻa? Ko homau ngāueʻanga. Ke tala mai kiate kimautolu ke mau haʻu kiate koe ka ke ʻomi ʻa e fiemālie. ʻI he efiafi ko eni, kole ho Laumālie Māʻoniʻoni, vaka mai he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ke hoko ia ko ha fakafiemālie mo fakanonga ʻa e fāmili mo kimautolu hono kotoa, taimi faingataʻa. Ke tāpuekina mai fāmili ʻo e efiafi ni, Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻe ʻAmasia ʻa. ʻE tuku pē ke u puke ʻa e faingamālie ʻo e efiafi ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e kaungā ako. ʻE ki he kaungāmeʻa ʻo e pekia, Ngaualofa. Pea mo e pōpoaki ki he kaungā mamahi, mo e fāmili, lolotonga e taimi faingataʻa ko eni. Neongo ʻa e peau kuo hake ʻi he loto fale, ngali puputuʻu ʻa e fakakaukau. Kae tuku pē ke hoko ʻa e folofola ko e kāpasa ia. Fakamaʻu ki ai ʻetau tokanga. Kae hoko atu ʻetau fononga. Teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga. Ko e kāpasa folau eni ʻo e ʻapi ko Piula. Naʻa mau kau fakataha ai pea mo e pekia. Taumuʻa ʻo e ʻapiako ko eni, ko hono ako, pe ko hono teuʻi ʻa e tamasiʻi pe ko e taʻahine ako maʻa e ʻaho ni mo ʻitāniti. Ka ko e folofola ʻoku mau fononga mai pea mo ia ʻi he efiafi ni, ʻoku toʻo pē mei he tohi ʻa Hepelū, vahe 11, veesi 13 ki he 14. Pehē hono fakalea: Naʻe mate ʻa kinautolu ni kotoa pē ʻi he tui, ʻo ʻikai ke nau lavaʻi ʻa e ngaahi talaʻofa, ka naʻa nau mamata mamaʻo atu mo ʻilo pau ki ai, ʻo fāʻofua ia ʻo nau fakahā ko e kau muli, ko e kau ʻaunofo ʻa kinautolu ʻi he māmani. He ko kinautolu ʻoku lea pehē, ʻoku nau fakahā totonu ʻoku nau kumi ha fonua. Fakakaukau ʻoku ʻomi maʻa kinautolu ʻi he efiafi ni, fāmili, pehē foki kaungā ako. kou fakataha. Kumi ki ʻitāniti. Kumi ki ʻitāniti. Tala he folofola, tohi ʻa Mātiu. Kumi, pea te mou ʻilo. He ko ia ʻoku kumi, ʻoku ne ʻilo. Manatu melie pē ki he pekia ngaualofa. ʻI he taʻu 2013 naʻe fakahoko ai ʻa e fili ko ē kau matāpule Kolisi Piula pea naʻe hoko ʻa Ngaualofa Fotofili ko e tokoni matāpule lahi ʻa e kolisi. ʻOku hā mai pē mei ai ʻa e falalaʻanga. Hā mai pē mei ai ʻa e poto. ʻOku ou tui te mou fakamoʻoni kotoa pē kaungā ako ʻa e faʻa malimali ʻa e taʻahine ko eni. Neongo ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke fakaoli, kata pē ʻaloʻofa ia. Ui foki ko e mālele mai mei he tainamu ʻa Paea. Nau lau pē ʻa e mo taha ni ko Tuofefine. Moʻoni kuo fai e kumi ki he poto. Lahi e ngaahi meʻa kuo tau kumi ki ai he māmani ko eni. ʻI he efiafi ni fāmili, pehē foki he kaungā ako. ʻI he ʻaho ni kuo ne tatau mai. Ka mo e pōpoaki kiate kitautolu. Kumi ki ʻitāniti. Fāmili, kāinga ʻofa. Kumi ki ʻitāniti. Kaungā ako. Feʻunga e kumi ki he ngaahi meʻa māmani ko eni. Ka mou kumi ki ʻitāniti. Pōpoaki eni ʻoku ʻomi ʻe Lofa kiate kitautolu he efiafi ni. Pea ʻi he tohi ʻa Hepelū vahe 11, ʻoku ʻiloa e veesi ko eni, ʻa e vahe ko eni. Ko e niʻihi eni ʻo e kau tuʻukimuʻa ʻi he tui. Hā honau hingoa ʻi he vahe 11 ʻo Hepelū. ʻO pehē ʻe he tohi kuo nau pekia kotoa. ʻIkai ke nau aʻusia e talaʻofa. Ka naʻa nau mamata mamaʻo atu. Naʻa nau ʻilo pau ki ai. Pea naʻa nau puke maʻu ki ai. Ngāueʻaki e foʻi lea ko e fāofua. Pea nau tala ko e kau muli mo e kau ʻaunofo ʻa kinautolu ʻi māmani. ʻOku nau kumi ha fonua. Ko e fononga ia ʻoku tau fai ʻi māmani ko eni, ko e hikihiki tēniti pē. Hangē ko e Saame naʻa tau kamata ʻaki, ʻoku ʻikai ki māmani hotau. ʻOku tau kumi ki ha fonua. ʻIkai ke ʻaonga e folofola ko eni ki he pekia. Tau fokotuʻu mai kiate kitautolu fāmili. Pehē foki he tau ako. Kumi ki ʻitāniti. Ko ʻitāniti te tau fetaulaki ai. Ka mo e kaunanga ko eni. Ngaualofa. Ko ʻitāniti ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tangi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi. Te ne holoholoʻi ʻa e loʻimata kotoa pē mei he folofola. Tuku pē kāinga ke fakamaʻu ʻetau ʻamanaki, ʻetau fakakaukau mo ʻetau tokanga, ʻetau kumi pē ki ʻitāniti. ʻOmi ʻa e ʻamanaki kiate kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi. ʻI he ʻaho te ne toe foki. Faitāpuekina kitautolu ʻe he folofola ʻo e efiafi ni. Maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mo mātuʻa, ʻEiki ke fahu mo e toenga e kāinga ʻofa. Fakafofongaʻi atu e toʻu ako mo e kau faiako ʻo e kolisi. ʻOfa lahi atu. Talamonū ki he fakahekeheka ʻo e folau ʻo e ngāue ʻaloʻofa foki. ʻĒmeni. Himi kuo fili ke fakaʻosi ʻaki ʻetau ouau ki he efiafi ni. Ko e 288 ʻo e himi. Ko e Nofo, ʻAu Nofo ʻa e Nofo Ni. Sipela pē veesi ʻuluaki, ko e tau, ʻau hiva ko hoka e toa ki leo. ʻOku ui ʻe he ʻEiki ʻene kakai ʻi māmani, ke nau teuteu ki he ʻapi, ʻo nofo ʻi he tēniti. Ke tau nofo he tēniti, ʻoua ke aʻu ki ʻapi, nofo langilangiʻia ʻi he kolo ʻo e ʻOtua. ʻOku ui ʻe he ʻEiki ʻene kakai ʻi māmani, ke nau teuteu ki he ʻapi, ʻo nofo ʻi he tēniti. Ke tau nofo he tēniti, ʻoua ke aʻu ki ʻapi, nofo langilangiʻia ʻi he kolo ʻo e ʻOtua. Ke tau nofo muli pē, ʻoku fai ʻi he māmani, ʻoku ʻikai haʻatau ʻapi, ko e nofo kaeʻeiki. Ke tau nofo he tēniti, ʻoua ke aʻu ki ʻapi, nofo langilangiʻia ʻi he kolo ʻo e ʻOtua. ʻEtau moʻui he seini ʻo e kakano, ka kuo vete hotau haʻi, kuo fai hotau ui. Ke tau nofo he tēniti, ʻoua ke aʻu ki ʻapi, nofo langilangiʻia ʻi he kolo ʻo e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻAfiona ko e fakatupu ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Naʻa ke mānava ki he efu ʻo e kelekele, pea hoko ai ia ko e laumālie moʻui. ʻI he efiafi ni ʻoku mau kau fakataha, koeʻuhi kuo foki ʻa e laumālie ki he ʻAfiona. ʻE hū mai ʻa e angahala ki he maama ʻoku mau ʻi ai. Hoko mai ai ʻa e mate, ʻa e mamahi pea mo e tangi. Ko koe pē ʻOtua. Ke ʻomi ʻa e fiemālie mo e nonga kiate kimautolu. Neongo ʻa e peau kuo hake ʻi he loto fale ʻo e fāmili, ʻi he fakapoʻuli ʻa e moʻui. Ka ko koe pē ʻOtua ko homau maama, ko koe ko homau fakamoʻui. Ko hai ia te mau manavahē ki ai? ʻAfio mai ʻOtua ki he ʻapitanga ʻo e mamahi. Mau ui kiate koe ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOmi ha fakafiemālie, fakanonga, fāmili, pehē foki ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi heni. Koeʻuhi ko e mole kuo hoko ʻi he loto fale. Neongo ia ʻOtua, ʻoku kei fakamālōʻia, fakafetaʻi, ko e foaki ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻO ʻomi ʻa e kaunanga ko eni, ngāue ʻaloʻofa fotofili. Hoko ia ko e kaungā fononga lelei kiate kimautolu. Ako lahi ai ʻemau moʻui. Tāpuekina ai e ʻapiako ko Piula. Efiafi ni mau kau fakataha. Tau ako. Kaungāmeʻa. Fekaungā mamahi. Ka mau ʻilo ʻOtua. Ko e fiemālie mo e nonga meiate koe. Lotu ʻo e houa ko eni. ʻE ofi mai fāmili pea mo e kāinga. Fai tāpuekina e fahu pea mo e fakalāngilangi ʻoku fai. ʻE ki he ʻulumotuʻa, ʻe ʻoatu ki he fakahekeheka e folau, ngāue ʻaloʻofa. Fakahekeheka ia, hala ni maʻa. ʻE kei ongoongo lelei ai pē ho huafa. ʻAfio mai ʻOtua pea ke fai tāpuekina. ʻApi ʻo e mamahi. ʻAi fakafeʻao toe. Hanga mai ka mei muʻa. Ke fakafaingamālie e ngaahi meʻa kotoa pē. Fakakakato e fatongia e fāmili. Kaunanga ko ē. Tuku pē ʻOtua ke hoko pē ko e tataki. Ko e maama, ko e ʻao, fāmili, ko e kāinga. Pea te mau fiemālie ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. Tapu ki he Vunivalu ʻoku ʻafio ʻi loto tatau. Tāpuaki e Taʻahine Fahu. Tapu ki he Fale Tōlia. ʻE ʻepa ai fofonga ʻo Lopa Fotofili. Tāpuaki e faifekau. Kau mai kau taki ama. Ki he moʻui taʻengata. Tapu ki he tiuta. Tāpuaki ki he kaungā ako ʻo Lopa ki he ʻapiako ko Piula. ʻAmusia e ʻā, kuo lolo hoku hama ki he kaupeau ʻo e matangi taka. Neongo ia e faingataʻa, kae fakafetaʻi ko e lotu lelei ʻoku ke haʻu mo ia. ʻOku ne fakamānava hake au ʻi he tahi ko e taʻemanonga. Ko e kaungā ako, ko e kaungā nofo, ko e kaungā feohi, ko e kaungā mohe taha. Tiuta, fakamālō lahi atu ʻa e teu fefine mei he ʻapi ko Piula, fakaʻau ai ʻeku taʻeaʻu. Pea ke ʻave ʻeku ʻamanaki ʻo tautau ʻi telie. ʻAho ni, kuo hoko e lotu ʻa e tangataʻeiki faifekau ko e holoholo. Ke ne hanga holoholoʻi e loʻimata kuo mahua ʻi he loto fale ni. Tui pē faifekau, ongona mai pē ʻofa. Hangē ko e lotu lelei ʻoku ke fakahoko he efiafi ni. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga e moʻui, ka ko e kamataʻanga ia ʻo e moʻui ʻi he hala ʻo e moʻui taʻengata. ʻOfa atu, ʻamusia e ʻā. Mālō e tō fohe poto. Mālō e fai fatongia poto. Mālō e lolo fatongia. Ka mou meʻa mai he efiafi ni ʻo fakahā hoʻomou kafataha pea mo ʻofa ʻi he ʻapiako ko Piula, kole fakamolemole atu. Tiuta, naʻa ku ʻaho tōnounou he feohi naʻa tau fai he ʻapi ko Piula. Tuku muʻa ke u fua ʻa hono faingataʻa. Tokāʻofa. ʻOfa atu faifekau, ʻamusia e ʻā. Tuʻa ʻofa atu. Siakumi. Fakamālō atu. Mālō. Hono talitali lelei ʻo e kiʻi fononga tuʻa ko eni. Mālō. Fakamālō ʻa e fakaʻatā ho taulanga ke u kumi hūfanga mai ki ai, he kuo hou atu ʻa tatau. Ko kimautolu, naʻe ohi pē kimautolu ʻe fai pē taha. Ko e fai ko Piula. Ko Ngauʻalofa, Pouono Fotofili, hangē ko e lave ʻa e faifekau. Ko e tokoni matāpule lahi. Pea naʻe hoko pē ko e matāpule lahi ki he fānau ako fefine ʻi homau toʻu ako. ʻOku mau ala vale he ʻaho ni, he kuo mole homau taki. Kae fakamālō atu. Mālō e maʻu fefine ʻofa pea taki lelei. He ʻoku mau toʻa he ʻaho ni, he naʻe ʻi ai homau taki. Pea fakamolemole atu kapau kuo hapoto homau fatongia he ʻaho ni. He ko e potopoto pē ʻa Niumui. Heʻikai te u tatau atu. Tuku pē ke u lepa ʻo talifekau. Ke hiki e langi ʻo e mau matāpule lahi fefine. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. ʻAmusia, mālō ʻaupito e fai fatongia. Fakamolemole atu pē ke tuku ʻomi e puipuituʻa kuo ʻosi e fakamalanga. ʻAtā pē ʻa e ʻapi ni, ka ʻoku ke toe fie meʻa mai mo e folofola, ʻatā pē ʻa e ʻapi ni. Mālō. Tulou, tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he ʻapi ko Fungafaimata. Tapu atu ki he fahu. Kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa pē he efiafi ni. Fakamolemole pē, Siakumi. ʻOmi pē muʻa e faingamālie ʻo Masitā ʻUluafi, ʻo fakakakato e fatongia mau lele mai mo ia he efiafi ni. ʻE vai malanga. Ko e folofola ʻoku tō mai ke fai hotau fakafāmili ʻi he efiafi ni, ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 6 ʻo e vahe, ʻa ia te u tō mei ai e ngaahi veesi ko eni. Pea fēfē ai, te tau pehē koā, tau nofo ʻaki e fai angahala, koeʻuhi ke hulu atu ʻa e kelesi? Mole ke mamaʻo. Ko kitaua naʻa ta mate ki he angahala, ʻe fēfē ʻeta kei moʻui ʻaki ia? ʻIo, naʻa ʻoku ʻikai te mou ʻilo, ʻilonga kitautolu naʻe papitaiso ʻo fakahoko ai kia Sīsū Kalaisi, naʻe papitaiso ʻo fakahoko ai ki heʻene pekia. Pea ko e meʻa ʻi hotau papitaiso ki heʻene pekia, pea tā naʻa tau kaungā telio mo ia, koeʻuhi, hangē naʻe fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ʻe he ʻAfio ʻa e Tamai, pehē ke fai ʻaki ʻe kitautolu foki ha moʻui ʻoku foʻou hono anga. He kapau kuo tau tupu taha mo ia ʻi he tatau ʻo ʻene pekia, pea te tau pehē foki ko e tatau ʻo e loto. He ʻoku tau ʻilo ʻa e meʻa ni, naʻe kaungā kalusefai mo ia ʻa e moʻua tangata ʻo tautolu, koeʻuhi ke kaʻanga e sino angahala, ke ʻoua naʻa tau toe nofo kōfua ki he angahala. He ko ia kuo mate, kuo ʻataʻatā ia mei he angahala. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau hiva ʻi he fakafāmili ʻo e efiafi ni ko e 114 ʻa e himi, 144, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko e mafu fuluʻanga, ʻoku kalangaʻekina, ko e maʻanga ia, pea ʻataʻataʻina ki māmani kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko e mafu fuluʻanga, ʻoku kalangaʻekina, ko e maʻanga ia. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui ʻe Tamai kiate koe. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui ʻe Tamai kiate koe, ʻe Tamai kiate koe. Veesi fakaʻosi, ʻi he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi. Pea u ongoʻi Mālō Sīsū Manukia. Mālō Tuʻi Kāleli. Naʻa ke fuʻu mamahiʻia. Naʻa ke toʻo homau tauteʻi. ʻIo, ke tuku ʻa langi mo hono masani, ka ke hifo, huhuʻi ʻa māmani kotoa. ʻIo, ko e ʻOtua ia, ko e taha ʻi ʻOtua. Naʻa ke ʻi ai, pea ʻoku ke ʻi ai, ko e kahaʻu, ko e aoniu. Ko e ʻĀlifa koe mo e ʻŌmeka. ʻIo, ʻAfiona ia ʻoku femaumautaki ai ʻa e ngaahi meʻa moʻui hono kotoa pē ʻo e ʻunivēsi ko eni. ʻUnivēsi ia. Naʻa ke folofola pē pea pehē. Naʻa ke folofola pea maama. Naʻa ke folofola pea hā. Fakateunga ʻaki ia ʻa kimautolu, hoʻo fānau. ʻIo, ko e toʻukupu lamaite ia ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi, ʻo toe fakafetaʻi ʻemau moʻui. Ko e ʻOtua ʻofa e ʻAfiona. Ko Sihova Siaila ia. ʻOku ke tokonaki meʻa maʻa kimautolu. Ko e tokonaki meʻa ia ʻoku mau mānava ai. Ko e tokonaki meʻa ia ʻoku mau kai ai mo inu. ʻIo, tumutumu ia ʻo e tokonaki meʻa. Feitaulalo ʻa e ʻAfiona. ʻO hifo ʻo ʻAlo tofu pē taha, ko e Pilinisi ʻo loto langi, ke pekia, kae unufō ai ʻa e moʻui angalaʻia ʻa kimautolu. Fakamatala ʻo e ʻaho. ʻIo, neongo ʻemau ʻalu holo pē, pea ʻikai ke ʻi ai haʻamau fakakaukau ʻe taha ki he ʻAfiona, pe ʻi ai haʻamau fakalaulauloto, kae fakafetaʻi he ʻoku ke kei ʻofa mai kiate kimautolu. ʻOku ke ʻofa mai ʻo lahi ʻaupito. Mālō Sīsū hoʻo tuku ke mau aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻE homau anga fakatangata, ko e ʻaho ʻoku kehe, ka ko e ʻaho ʻo e mamahi mo e tangi, ka ʻoku ʻikai, ka fakahā mai ʻe he ʻAfiona, ko e ʻaho ia ʻo e fiefia, pā mavava loto langi, he ʻaho fakakoloa ko ē. ʻIo, siʻi Ngaualofa Pouono Fotofili, ʻuhinga ia ʻemau lōnuku ʻi he efiafi ko eni. Mālō Sīsū, hoʻo maʻu e kaunanga fiefia. Moʻoni ia heʻikai ke mau fiu mautolu hono talanoa. Tala pē ia heʻene tōʻonga moʻui talu ʻemau feohi. ʻIo, he naʻe malimali pē ia mei he pongipongi ki he efiafi. Pea ko ʻemau fiefiaʻanga ia, ʻe ʻi ai ha taimi naʻa mau feohi ai mo e kaunanga ko eni, ʻe Tamai. Fakafiefiaʻi kimautolu. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Mālō hoʻo foaki fiefia. Ko e fiefiaʻanga ia ʻo kimautolu he efiafi ko eni. Mau ʻilo, ko koe pē naʻa ke foaki, ko koe pē ʻoku ke toe toʻo atu. Fakafetaʻi atu ai ʻe ʻAfiona, ʻo tuku ke mau ʻilo ʻa e meʻa totonu ke mau fai, ko ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō, ko ʻemau fiefia, ko ʻemau malimali. Mau ʻilo, fiefia, Ngauʻalofa Pouono Fotofili. Folofola ē ʻo e ʻaho, kuo lau. Ka ko e mate ia, kuo tuku ange atu ʻa e sino angahalaʻia, kae hoko atu ki ha moʻui foʻou. Ko e mate ia, ko e moʻui. ʻIo, naʻe papitaiso kimautolu, ko e papitaiso ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e papitaiso ki he pekia. Naʻe pehē hono papitaiso kimautolu. Ke mau pekia, ko ʻemau tui ia, ke mau toetuʻu fakataha mo ia. Mau fakafetaʻi atu ai ʻAfiona. Mālō Sīsū, hoʻo maʻu folofola. Mālō, hoʻo maʻu akonaki. Fakanonga ʻaki kimautolu he efiafi ko eni ʻe Tamai. Ko e fahu ē ʻo meʻa, ʻulumotuʻa, ki he ongo fāmili, tokoua, tuongaʻane. Mau tekaki kotoa hake pē ia ki he ʻAfiona. ʻAfiona pē, ʻo toʻukupu, fakapulupulu kimautolu. Fakanonga, ʻio, tuku ai pē ke mau mahino kiate kimautolu. ʻAfiona pē, ʻa e meʻa hono kotoa pē. Fakafeitaulalo ʻa e ʻAfiona, tāpuaki mai muʻa e fahu, ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā ongo fāmili mo kimautolu kotoa pē, he efiafi ko eni. Fakaivia, fakanonga. Tuku ke tau feao atu ai pē Tamai. ʻIo, tuku ai pē ke mau feʻofaʻaki. Ko e meʻa pē ia ʻe ʻilo ai kimautolu ko e fānau. Ke mau feʻofaʻaki. Feitaulalo ʻa e ʻAfiona. Talia e lotu, mo e hū kuo fai. Ke foaki atu ai pē ʻemau ngaahi moʻui ni. Ngaohi ia ke taau. ʻI he finangalo ʻa e ʻAfiona. ʻAfio mai ʻa koe ko e Tamai, ka mau nofo atu ko e fānau. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni. Huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ke ako mai ka mau ka lotu, ka ke mau lea kotoa ʻo pehē. ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa. Hoko mai hoʻo pule, fai ho finangalo. Hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki he ʻaho ni. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai pē mo. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia. Fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he kelekele ʻeiki ni. Tapu atu Mafi Taʻeʻuluafi. Tapu atu ki he taʻahine fahu. Pea ko e ʻalomuʻa. ʻO e taʻahine ko Hauʻalofa Pouono Fotofili. Tapu atu ki he kaungā ako ʻo Hauʻalofa, kau hūfanga ai pē muʻa he ngaahi fakatapu kuo tokaʻi ʻi he ʻapitanga mamahi ni. Kae fai pē muʻa ha fakahounga Mafi Taʻeʻuluafi. Mafi Taʻeʻuluafi, te u lave ʻi he tamaiki kuo faifekau, ko e faifekau koe. ʻOku fakamālohi, fakamālō lahi atu ʻi he tongi e foʻi tupe Naʻe fai siʻono namoaʻi mei he ʻapi ko Siaʻatoutai ke fai ʻaki hoku fakanaʻanaʻa, neongo ko e kaungā ako, pea ʻoku ongoʻi ʻoku nonga mo fiemālie ai ʻa Fifita kae ʻumaʻā Maama, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili. Ko e lotu pea mo e tokoni kuo ke fai, ʻe muimui atu pē ʻeku tali ʻi he hala kuo ke tofa mai. Kuo mou ʻomi e tohi e tūkunga e manatu, pea mou fakalau mai ʻa e feohi naʻa mou fai mo hauʻalofaʻia ʻi he mata e peni pea mo e laʻi pepa. Mafita ʻUluafi, ʻoku ou fakamālō lahi atu. Naʻe tuʻu tafaʻaki pē ʻa hauʻalofa ʻi hoku tafaʻaki, ʻo ne fakaʻaongaʻi e mata e peni naʻa ke teuteu ʻaki. ʻOku ou koloaʻia he efiafi ni ʻi he teu fefine mo e teu tangata ʻo e ʻapi ko Funga Faʻimata, ʻa eni ʻoku fakahingoa ki ai e ʻapi ʻo hauʻalofaʻia. Fakakoloa e folofola kuo ke hanga fakaʻinasi ʻaki kimautolu, pea ko e fakanonga mo e fakafiemālie. Mafita ʻUluafi, naʻa pehē ʻoku ou hanga fakaʻapiʻi mo fakanounou. Māʻuloloa ʻa e pō, ʻofa atu. Mālō, fakamolemole pē Siakumi. Ta kafataha ai pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha, mau fuʻu pea fēfē Siakumi. Mālō. Te ke meaʻi pē ko e akolaka eni ia ʻoku fai. Pea naʻe fai pē, ko e mau faʻa ō holo he ngaahi meʻa ko e, ʻo unga holo pē he ngaahi taʻokete. Ka ko e ʻaho ni, kuo nau lavakiʻi au pea nau nofo kotoa. Kae kehe, ʻoku ou fakafetaʻi ai. Ko e maʻu koloa ia, ko e koloa ia kiate au. ʻE fai ai pē fatongia. Fakamālō atu. Tuku pē muʻa ke mau lele atu pē ki Vakalautala. Fakaongo mei ai. Fai foki ke mau lea, ʻe Siakumi, ʻe Sia. Ko e vave pē ki ʻolunga, vave ki lalo, kae tuku ange e kakai ke nau faʻa ngāue. Ko ia ai, tuʻa ʻofa atu, mālō. Ko e Falaite, Falaite ka ia hauʻalofaʻia. Ia Falaite. Mālō. ʻIo, mālō. Ko e fānau tena e fāmili, ko tuli mai ia. Fakamolemole atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tuʻi, ʻa e ʻOtua tau lotolotonga, tau papalai ki he pekia. Takatakai ʻi tautolu he pekia. Tapu ki he fahu. Tapu atu kimoutolu kotoa pē, ʻa e fāmili, tau kau fakataha he fefine. Tau pakeke takatakai faifekau. Tau lava mai ke fai fāmili e faifekau. Faifekau ke fai pē polokalama ʻetau fāmili. ʻOsi pē tau fakahoko atu ai pē ʻetau meʻa ʻakapulu ki he tokopulelulu. Ko ia pē, mālō ʻaupito. Mālō ke tau hiva e 529 himi, 529. Ka matangi ʻo pea ua, tahi e moʻui. ʻIo. Te u hūfanga he ʻOtua, ʻi he malu hono nima. Moʻoni. Te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Ka matangi ʻo pea ua, tahi e moʻui, te u hūfanga he ʻOtua, ʻi he malu hono nima. Te ne fufū au, te ne fufū Feinga hoku ngaahi fili, tōtōivi ʻa Sētane. ʻIo. Kae liliu pē he ʻEiki ke lelei kotoa pē. Moʻoni. Te ne fufū au hono ʻaofinima. Feinga hoku ngaahi fili, fua he kolosi kuo hili. Mamahiʻi au he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi. Te ne fufū au, hoku ʻaofinima. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuo Ko e tuku pē muʻa e 46 ngaahi Saame, fakalaulauloto ki ai hotau ngaahi fāmili, he ko e lotu ʻa e fāmili. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo ha mālohi, ko e tokoni ʻi he mamahi, mātuʻaki ofi. Ko ia ai ʻe ʻikai te tau manavahē, neongo e liliu ʻa māmani. Hiki e ngaahi moʻunga ia ki loto tahi. Pea neongo e ʻuʻulu mo hou e ngaahi peau na, mo tetetete e ngaahi moʻunga ʻi heʻene fakapupula. ʻI ai ʻa Vaitafe, pea ko hono ngaahi mangaʻi vai, ʻoku maʻu fiefia ai ʻa e kolo ʻo ʻElohimi. ʻIo, ʻa e potu tapu ko e nofoʻanga ʻo ʻElioni. ʻOku ʻi kolo ʻa ʻElohimi, he ʻikai faʻa uea. ʻE tokoni ki ai ʻa ʻElohimi, ʻo ka ʻaho leva. Naʻe ʻuʻulu e ngaahi kakai, naʻe hiki e ngaahi puleʻanga. Pea ne ʻai atu hono leʻo, naʻe vai ʻa e fonua. Ko Sihova Sāpaoti, ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope, ko hota moʻunga. Haʻu ʻo mamata ki he ngaahi ngāue ʻa Sihova, hono kuo ne fai meʻa fakailifia ʻi he fonua, ʻoku ne lolololo e ngaahi tau ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku ne fesiʻi kaufana, mo tutuʻu tao, mo tutu saliote ʻi he afi. Mou tuku ʻo ʻilo, ko au ʻElohimi. Te u hiliō ʻi he ngaahi kakai, te u hiliō ʻi māmani, ko Sihova Sāpaoti, ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope, ko hota moʻunga. Tapu pē ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻŌlita ʻo e moʻui pea mo e mate. Fakatapu atu ki he ʻofefine ko e tuofefine, ko e tama, ko e ʻilamutu. Tapu ki he fahu, mo e fakalāngilangi ʻoku fai. Fakatapu atu, Taufateau, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kakato kuo fakatapua ʻi he pangai ʻeiki ni, ko e hakeʻanga e lotu ʻo e fāmili, ʻo e siasi, ʻo e kaungāmeʻa, kaungāako, ko e hifoʻanga ngaahi tāpuaki, ʻoku tau koloaʻia ai. Maama, ʻau mafifita. ʻE koloaʻia ai hotau ngaahi fāmili ʻi he efiafi ni. Ko e ʻuhinga kiʻi tokoni ʻa e efiafi ni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Maama, ʻoku ou ʻilo pē au ia hoku kiʻi ngataʻanga ʻi he ʻapi ni. Mahalo pē ko e tofuʻanga haka, pe ko e hā ha faʻahinga ʻēlia atu, ʻikai ke u kau au he lau. Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he pekia ʻa siʻetau ʻofefine ko eni, ʻomi ai ha ngofua, ke aʻu mai e motuʻatuʻa ia ko eni he nofo fakafāmili ki he loto fale ʻeiki ni. Ko e fahu eni ʻemau faʻē. Tupu ai e mokopuna ko ē. Neongo te mau ʻalu ʻo aʻu ki fē, ʻikai ke ngalo ʻiate kimautolu. Ko Saame 46, ko e Saame ʻo e tokoni ʻa e ʻOtua ki ha mamahi ʻoku mātuʻaki ofi. He ʻikai lava ke fakangaloʻi vave ʻa e fofonga ʻo e ʻofefine ia ko eni ʻa Maama, kae ʻumaʻā Fifita, he ko e tāpuaki, ko e ʻinasi, ko e koloa kuo foaki mai ʻe he ʻOtua ʻi hona manava, ke na tauhi mo fakamoʻoni ai ki he ʻOtua. Pea neongo kuo ne toʻo pē ia ʻene koloa naʻa ne foaki mai, pea kuo ne toe toʻo pē ia, ka ʻoku tau fakafetaʻi. Ko e māmani ia ʻoku tau ʻi ai, ko e māmani ʻo e feliliuaki. Naʻa mo e ngaahi moʻunga ʻoku hiki ʻaki loto tahi. Pea ʻoku ngalulu mo tete ʻa e māmani ko eni, pea ko hono monūʻiaʻanga ʻoku kei hiliō pē ʻa e ʻOtua ʻi he māmani ko eni, ʻi hotau ngaahi fāmili, lau monū ai ʻetau fakaʻapaʻapa ʻi he ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua ʻo ʻave ai hotau ʻofefine, hotau tuofefine ko eni, ko e tama ko e ʻilamutu, pea ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē. Kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ia. ʻEne māʻoniʻoni, ʻene pule, ʻene aoniu, ʻene fakaleveleva. Naʻa ne foaki mai ʻa e ʻofefine fakaʻofoʻofa pehē ni ki hotau fāmili. Ko e ʻaho ni, kei lahi ange pē ʻene fiemaʻu ʻaʻana ʻiate kitautolu. Meʻa ʻi heni ʻa e fahu, fakalāngilangi ʻa e foaki, pea mo e ui kuo fai ʻe he ʻOtua ki heʻetau tama ko ē. Toka e nonga, pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki, ʻo fakamālō atu, ʻi ai ha ngofua pehē ni, ke u aʻu mai ai ki he loto fale ʻEiki. Kole fakamolemole atu ʻa e tuʻunga hotau fāmili, ʻilo pē he motuʻa ni ia ʻoku ngataʻanga. ʻA e tuku muʻa ke u afe mai pē mei Vavaʻu Lahi ʻo kau he taʻau e kātoanga lotu fakafetaʻi naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua, ʻa kuo ne toe toʻo atu ʻa ʻetau ʻofefine ko ē. 565 himi, 565. Sīsū naʻe poloʻi moʻou hoku laumālie. Sio ki he taihou ʻeku meimei ngoto heni. Puke Sīsū ʻo fufū lolotonga e afā. Pea u maʻu taulanga ū, foaki ki ho fatafata. Sīsū naʻe poloʻi moʻou hoku laumālie. Sio ki he taihou ʻeku meimei ngoto heni. Puke Sīsū ʻo fufū Mo e Tuʻi. Sio atu taʻepūlou, inu ki he vai moʻui. Fauniteni he vai ola, hake hoku loto ē. Kau kamata he hoʻo ʻofa, maʻu ʻi langi hono toe. Pea u ʻilo ai ʻa e monū he kamata. ʻA e ʻAfiona ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e lelei kotokotoa pē. ʻI he hala fononga ʻo e toafa tangi ni. Masiva ʻi he fiemālie. Fuonounou e moʻui pea ʻoku fonu he mamahi. Fakafetaʻi Sātai ko e feʻunga taha koe mo homau ngaahi vaivai. Ke koe ʻAtonai, ngaahi matavai ʻo e lelei kotokotoa pē. Ko e hala ki he moʻui taʻengata kuo ke folofola mai ʻaki. Sīsū, ko koe ʻa e hala, ko koe ʻa e moʻoni, ko koe ʻa e moʻui. Ka ko hai te ne lava ʻe Tamai Māfimafi? He ko e mate, ko e fakakoloa, ʻoku ʻikai ko e fakamasiva. Ko e mate ʻoku fakaava ai e matapā ʻo e tataliʻanga ki haʻo toe hāʻele mai ʻo hangē ko hoʻo folofola. Te ke hāʻele hake ʻo teuteu ha ʻapi, pea te ke toe hāʻele mai. Tuʻunga hoa ia e moʻui he māmani ko eni. Ko e ʻaho ke fanauʻi, ko e ʻaho ke pekia. Ko e ʻaho ke laku maka, ko e ʻaho ke tufi maka. Pea ʻoku ngangatu ange ʻa e hingoa lelei, ngāue ʻaloʻofa, fotofili ʻi he lolo tākai. Ne fokotuʻu ai ʻa e ʻōlita ko eni, meʻa ʻi heʻene fānau ʻa houʻeiki. Siakumi ē kae ʻumaʻā Tāufateau. Kapa ʻi Matangivale, mo e fale ʻo Haʻa Matāpule. ʻE meʻa ai naʻe fakahū ke fakalāngilangiʻi ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Naʻe māʻoniʻoni hoʻo foaki. ʻI ai ʻa e ʻofefine pehē ni ʻi he loto fale ʻo maama kae ʻumaʻā fifita. Neongo ʻoku langa pea uhu, ko hai te ne lava? Kae fakafetaʻi ʻe Tamai Māfimafi. ʻOku mau punou ʻa e fāmili he loto ʻapasia. Kei Sātai pē ʻAfiona ko e feʻunga taha mo homau vaivai. ʻIo, ko koe naʻa ke foaki, ko koe pē kuo ke toe toʻo atu. Tauange ke toka ʻa e fofonga fakangalongataʻa ko eni ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e melino ʻa e ʻAfiona. Mapelu ai e peau nonga ʻo ʻitānitina. Holoholo e loi fofonga. ʻE fifita ko e faʻē ko hai te ne lava? Kau maama ko e Tamai, naʻe tōnunga, naʻe fai ʻosi kia velenga e tauhi. He ʻoku nau fakamoʻoni ko e koloa pē ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻinasi, ko e tāpuaki, ko e tofiʻa. Naʻe hangē pē ha hōfanga hau. ʻA e tāpuaki fakaʻotua, naʻa ke fakakoloa ʻaki ʻa e ʻofefine ko eni. Ngaahi mōmeniti ko eni ʻoku toe pē ngaahi lau houa ia ki ha taimi kuo tuʻutuʻuni ai e fakamāvae ʻoku ʻikai siu ʻi tuʻa Tonga ke ʻalu kae toe liliu mai. Ka puli e fofonga ko eni, mau fakafetaʻi. Ne toka ʻi he tataliʻanga ʻo tali ki ha toe hāʻele mai ʻa e ʻAfiona. Ke maʻu kotoa ai, kau ai mo homau ngaahi fāmili ni. Ke mau fakamoʻoni atu ko e anga e hala fononga naʻa ke hoko mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ke tofa ʻoku ʻikai ko e mate ko e ngataʻanga, ko e matapā ʻo e tataliʻanga. Pea toe hāʻele mai ʻa e ʻAfiona maʻu kotoa kimautolu ki ai. Ko e lea ia ki homau ngaahi ʻatamai. Ko hēvani ʻa e lea ko ia. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Fakafetaʻi ʻemau ʻofefine. Fakafetaʻi ʻemau tofiʻa. Fakafetaʻi ʻe Tamai Māfimafi. Tauange e nonga ko ia ke fakapulupulu mai ʻaki e fahu ʻa e fakalāngilangi ʻoku fai. ʻA e nonga ko ia ʻafio mai. ʻOku loto ʻapasia homau ngaahi fāmili ni kotoa pē ke mau fakaʻapaʻapa atu ki he ʻAfiona. ʻAfio ai ko homau ʻOtua. Sīsū, ko koe pē homau fakaaʻu. Fai homau toutou-eʻi pea tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana e fonua lelei kae langa ai ʻemau fakaʻamu. Ke monūʻia ʻapitanga ʻEiki ni. Lanu langi hono meʻa kotoa. Ke tāpuaki mai ʻo ʻafio ʻia Sīsū pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki, fakamalumalu ʻa e ʻaloʻofa ha nonga, ʻa ia ʻoku mamaʻo mo tatau he ʻatamai kotoa pē. ʻE ʻi maama ia, ʻa Mafifitu. Toe ngaahi fānau ʻa e fahu, ʻa e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā homau fāmili ni kotoa pē. ʻI he pō mālohi ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga atu he talamuʻa ke kamata ʻaki ʻetau fāmili. Malumalu atu ai. Fakamālō lahi ki he ngaahi kofekau ʻa e Tuʻi Fitu. Mālō ki he faingamālie ne kiʻi lava mai Tonga ni, tau kau fakataha ki he efiafi ni, tau loi ʻoku faingamālie tau feohi mo e faifekau. Mālō. Lea mo ko e kiʻi folau nounou mai pē. ʻe foki atu, ko e faingamālie ʻoku tau kau fakataha mo ia, tau fiefia kātoa e fāmili. Mālō. Ko e Kuo lava ʻetau fāmili. Mālō. Ko e meʻa ko ʻetau tuʻutuʻuni pē ʻatautolu. Ka liu, ʻoua te ke haʻu mo e hiva noa ia, ʻilonga te meʻa fai kolomuʻa. Ko e tuku ʻaloʻofa ni ke te haʻu mo e hiva noa ia. Mālō. Mālō. Ko e kiʻi kole atu pē, ko e mātuʻa tangata, ko ʻetau anga ʻosi talatala ʻi tuʻa hē, ʻetau taki sēniti, ʻetau tonu, lukuluku sēniti. Mālō. Ko e finemātuʻa, mou ʻā, mou fakaveve ke mou ʻai mai. Te tau fakataha mai ki Fanga, ʻi he Fuataʻa Tuʻapulelulu. Naʻe ʻikai ke tau haʻu he mālōlō ʻatā, ka kole mai ʻa e Toketā Sione Lātū ʻoku fie haʻu. Ka ʻoku na appointment mo e tuʻi, ʻe faingamālie pē ʻosi ʻena appointment ʻi he 3:30, ko e 3:30 te tau, ki he 3 ko ʻetau lava mai ia ki heni, ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu. Ke tau lava mai ai, fai pē mo ʻetau fāmili, ʻave pē mo e tokoni kia Fifita mo Maama. ʻIkai ke tau toe ʻai ʻo ʻai fakafāmili. Mālō. ʻAi ko hai ia ʻa Fifita, ko hai ʻa Maama. ʻOi. Ko ʻetau haʻu, ko e haʻu ena Tongua. ʻOi. Ko ʻetau haʻu fakataha pē, mai fakataha pē ki heni ki he ongo mātuʻa. Mālō. Mālō, ko e kiʻi meʻa pē ʻoku manatuʻi he taimi ni, ka ʻoku nautolu ko ē ka kuo nau ʻalu atu, talatala atu pē fanongonongo tokoto. Ko ʻetau kiʻi fanongonongo ia ki he Mālō. Tuʻapulelulu ʻetau haʻu. Ia te meʻa te mai lata. Mele. Fanga, fanga ia mo ʻa Tesi. ʻA Tesi. Ia ko mautolu. Ia meʻa. ʻIkai, ʻi fanga kuo fie, ʻikai ke tau toe fai ia te ia mo meʻa, ko ʻetau haʻu kei fanga ʻa e meʻa ni kuo fie. Mālō. Mau sai pē ia. ʻA pē tuʻutuʻuni ko ia. ʻOle fa mo fale atu mato. Siu, ʻole mai ka leke lea ma taisa ē. Ko e tuʻutuʻuni pē mau ko ia pē mau. Lava ʻosi. Lava. Mālō, mālō Maʻakoloa. Ko ia, ko mālō lahi pē ke meʻa ʻoku lava ʻetau. Mālō. Mālō. Limu te meʻa felo, pele ma ata. Mo pele ia. Hai Sale. Hai Vili. Sale ki Vili. Okay.